mei, Palo Marga ta encende cu e show di Fever di mas grandi, mas candela y cu hopi mas huma. E tres paisnan cu ta bay topa otro ta Aruba, Kòrsou y tambe Hulanda, tantu den auto y tambe den motorcycle. Bin pa bo mira ken ta pone e show di mas cayente. Ta for di tres or di atardi porta ta abri, anto evento ta cuminsa cuator. Pa tur esnan cu cumpra nan kaartje delantá tin chèns di bai den e rifa di gana un scooter nobo nobo. Esnan cu cumpra nan kaartje delantá cu ta bai den e rifa, cumpra bo kaartje na Mindo Tire Shop na Santa Cruz y tambe na Little Fingers den Noord. Souiso ta bai tin ambiente paso ta DJ Deck di Kòrsou lo tin DJ Beats di Aruba, MC Monty di Kòrsou y tambe MC Oz di Aruba. Aruba, Kòrsou y Hulanda den bataya. Real to real, Aruba ta keda Aruba ta invita bo dia 13 di mei pa lo marka tena nos den tres pa rebenta. Entra. Ma gana Instacash ta on! Gana plaka fácil al instante. Ku Instacash. No warda pa haya sa si pa gana. Ku Instacash. Yega gana premio. Insta gana premio al instante. Ku variedat den wega, cash den man lihé. Instacash. Kumpra i gana al instante. Ku Instacash. Instacash, un produkto ku diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabay, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez. I mi a disidí di bin kinan i dokter Muñoz a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bis'é si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo por wak. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal, i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda Minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress. Dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, Pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis. Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta ei mas cerca di bo. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo kier. Notisia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te di mas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon den ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan di man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Ok, so mi di purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Digicel ta empoderá tur superhéroe ku nos ta yama Mama. Mama ta semper kla i konektá ku Digicel Postpaid Prime Bundle ku data sin fin i yamada ilimitá pa Digicel. Ademas, Mama ta risibí doshen minüt pa yama tur otro number lokal. Tur esaki pa 150 florin pa luna. Bishitá nos tienda awe mes. Digicel, hunto mas mihó. Pochi y mas pochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Pochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dorna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico, imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidad na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV pasobra ey tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Aruba Feliz Merdia, un bon bini, un bon fin di siman pa henter e comunidad di Aruba y tur hende cu ta sigui nos a traves di Radio Boguia 88.9 FM, YouTube y binti y Facebook page di 24 ora. Like and share mesora awe pasobra awe nos tin premio djis aki rato. Mi ta bisa bo kico ta e premionan cu nos tin pa loke ta e like and share p'e dia di awe. Ke men prepara bo, prepara bo shownan, prepara bo. Laga nos gradisí Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa pa ese dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome un bon probecho. Nos restaurant Antey, anto mi kier akorda bo mesora ariba Red Fish, Red Fish ku ta keda ariba Sasaki ta warda bo awor aki pa bo bin saboria bo kuminda. Orange Plaza, einan e ta situá Red Fish, number di telefon dos ocho sero, 66 66. Esei ta e number di telefon, nos ta warda bo. Awor aki, pa bo bin saboreá bo kuminda na Red Fish i di mama tambe nan ta habrí pa mama bin kome na Red Fish. Tambe Aruba, kòrdando bo riba Aroneis Food Express, Aroneis Food Express den Li Feng Supermarket. Nan ta warda bo awor aki ku chesun 95, diesun florin ku 95 sènt bo tayo di kuminda Ku aros, batata fresco, kòtsmòl, pòrchòp, galiña, abo ta pidié, nan ta pon'é den bo tayó pa bo bai kuné komé den outo, na trabou òf na kas. Bai awó, nan ta warda bo. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá i sandwichnan. Na kombo tambe nos tin'é òf su so. Wendy's ta warda bo awó. Kowloon Restaurant, e restaurant chines, ta tin na menu di Dia di Mama pa djadumingo. Menu di Dia di Mama ta warda bo. Esei ta na Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. 582 49 50. Yera mas saboria un fried rice di Kowloon, el a baha hopi bon mes. Y awor aki mes bin saboria bo Kowloon, bin saboria bo fried rice, bo roast chicken Chinese style, bo pork chop Chinese style, bo 207 cu tu mix seafood prepara riba un plate cayente of tambe bo calco a la parrilla, la bomba, bin burbe na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant pa Dia di Mama nan tin nan menu tambe pa e pueblo di Aruba. Dia di Mama nan tin un menu special pa Dia di Mama, The Grand Fish Mother's Day Special Menu, Seafood Salad, Creamy Pumpkin Soup, Fish Empanadas, Strip Loin and Mushroom Sauce, tur esei ta parti di e menu di Dia di Mama. Anto awe djabièrnè bo tin bo sòpi di dia komo special, anto bo por kis entre kabritu stobá òf breaded fish. Kabritu stobá òf breaded fish, The Grand Fish na Coral Plaza tin pa bo 280 15 15. Subway tin bo salada, bo wrap i bo sòp. Eat fresh, eat healthy, Subway tur kaminda rònt di nos isla. Café Marilí, kumindanan krioyo awo i mañan tambe, 583 1889 ta e number di Café Marilí. Marina Pirata, Marina Pirata ta habrí seis or djatardi i den fin di siman tambe, 585 71 50, bo piská, bo Picuda, bo filete pisca, bo calco, tur ta warda bo na Marina Pirata seis ora en adelante. Bin seca nos. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Esey ta Aruba su loteria. Corda bon, Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Anto cumpra bo catochi, cumpra bo loto di dia ta para na 92.000 florin, loto sinku 100.000 pa mañan. Mini Mega Plus pa awe ta mei miyon florin. Kòrda riba e katochi di loto, kòrda hunga bo Multi X pa multipliká bo premionan di katochi ku Lucky Tree, kòrda hunga bo Insta Cash kaminda bo ta saka bo Insta Cash i bo ta gana plaka mesora, tur esei ta ku e wega di loto. Eden Garden Coffee House tambe ta ei pa bo. Eden Garden Coffee House foi mainta shete ora i mei. Ta kla pa sirbi bo un bon koffie i un desayuno sabroso na Eden Garden. Awor aki Eden Garden tin su lunch ta warda bo. Lunch, bin lunch awor aki na Eden Garden na Piedra Plat. Hopi dushi kuminda nan tin pa bo. I Marichi Printing ta print bo shirt pa bo. E ta borda bo shirt pa bo, print E shirt ku bo ke, loke ku bo kier, e size ku bo ke, kolo ku bo ke, tur esei nos por hasi pa bo aya na Marichi Printing. Bin seka nos, tur size, tur kolor nos tin pa bo. 586 8989. Hardcore Fitness Center tambe ta warda riba bo pa bo hasi ehersisio, tene bo kurpa den kondishon, prepara bo kurpa pa kualke temporada di aña. Den kondishon bo mester ta. Anto mi kier recorda bo cu Hardcore Fitness Center ta habri for di cincor di marduga caba na Cerro Blanco nos ta situa. Cushina di Tucu tambe ta ey pa bo. Cushina di Tucu ta ey pa bo. Anto laga mi wak aki mesora. Tucu, cushina di Tucu. Nan tin nan special awe no. Nan tin nan special, nan tin nan special. Awe tin nan special, bo por yama nan awor aki mesora pidi bo special na cushina di Tucu. Sinku 68 85 66, Sinku seis ocho ocho sinku seis seis pariba di Cheng Supermarket na Bubali, yama nan awor, nan ta na Bubali, bin mesora, Bubali un sero nuebe A, anto bin buska bo kuminda krioyo awe na kushina di Tucu ku ta warda riba bo. Sha Wilson Moore, Sha Wilson Moore ta tint glas di auto. Preto preto, di pafó bo no ta mira nada, di paden bo ta mira tur kos. Esei ta Sha Wilson Moore, shete 37 39 39 ta e number di telefon di Sha Wilson Moore. I tambe nos ta. Tint glas di oficina, adultonan mayor, pensionado ta haya extra descuento y tambe nos por pone bo seat cover, bisti un seat cover ariba bo asiento di auto pa proteha asiento di bo auto. Esey ta e lanta style di auto tambe. Esey ta Sha Wilson Moore cu ta warda riba bo. Bingo Aruba djadomingo ta den un ambiente, ambiente cu Bingo Aruba. Hopi ambiente tur djadomingo caminda mamanan lo hunga bingo djadomingo cu Bingo Aruba. For di sinku or dja tardi Bingo Aruba ta on ku su bingo, wak pa abo buska bo ticket di bingo pa bo gana plaka djadomingo awo ku Bingo Aruba. Hopi plaka. Balashi tapa kora, nos serbes nashonal, nos serbes nashonal ta e Balashi Tapa kòrá, esei ta e serbes, balashi tapa kòrá. Kòrda riba Pringles, e potato chips ku tur hende ta kome i saboriá. Pringles, sabroso, tur momento, e snack perfekto. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Bo bateria triple A, double A, size D, size C, esunnan mas chikito tambe, shownan pa bo remote di porta di garashi, Tambe bo ta haya bateria Duracell. P'esei den tur supermerkado, kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center ta korda bo riba nan suplementonan na vitamina i tambe nan proteinanan. Buska di bo na Gianni's Nutrition Center, bo vitamina ta importante. Kòrda tambe riba Sizzle na Gloria ta habrí di diesdos or. Buska bo kuminda, bai sinta kome awor aki na Sizzle na Gloria. Sizzle aya na Gloria ta warda riba bo. Pasa bishita nos. Awor aki bin come, bin lunch of tambe bin saborea un dinner of durante oranan di dia di diesdos or nan ta habri stret te dies or y nos ta warda riba bo. Nachi Ko tin su campaña cumpra bo bo seguro pa di entiero pa ora Dios tuma bo, bo un laga debe pa ningun hende. Esey ta e campaña cu Nachi Ko tin pa bo. Bai Nagico sera bo seguro di entiero. Lucho Towing ta tackle auto. Ta yuda bo cu truck pa mudamento. Ta yuda bo cu tackle wagen forklifter 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional 583 14 15. Esei ta e number di Laboratorio Familiar. Hasi bo testnan di colesterol, triglicerides, test di sucu, testnan antigeno prostatico. Bin Laboratorio Familiar, nos t'ei pa bo. Wind Creek Crystal y Seaport Casino Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta caminda cu abo por hunga bo wega di mesa y jackpot y gana placa. All the molen ta warda riba bo, tende? Un ambiente di musica, un ambiente cu comemento dushi. Te ku tres or di mardugá, restaurant, i i i nos tin nos bar, nos tin nos músika, nos tin un ambiente meimei di turistanan. Esei ta Alde Molen, wikènt habrí te seis or di mainta, sinku or, seis or. I den wikènt te ku tres or. Bin seka nos den siman te ku tres or. Birkenstock Store. Birkenstock, Footfit Birkenstock, Esei ta kaminda bo ta haya regalo pa mama. Kumpra mama su regalo, e kolekshon nobo di Finn Comfort òf Birkenstock a yega. Bai bishitá Footfit i Birkenstock ku ta warda riba bo na LG Smith Boulevard 108, Unit 4. Einan e ta situá schuin tegenover di Citgo Boulevard. I meskos tambe mi kier a bisa bo ku Backstage t'ei pa bo. P'asina abo por hasi bo manicure, bo pedicure, massage, facial, etc. Etc. La Moderna ta pakus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia i pa e muchanan ku ta bai hasi primera Santa Komunion. Bo mester pasa na La Moderna kumpra e mucha su sapato, kumpra e mucha su paña, su kamisa i su karson pa bo yu hòmber. Pa bo yu muhé un shimis bunita i su sapato tambe pa e mucha. I abo mes komo adulto, bo mester tin bo pañanan i bo ta bistié mesora. Mama i papa bon bistí ku pañanan di La Moderna pa Primera Santa Komunion. Do It Center ta keda Do It Center ta keda na Kamakuri, na Sabaneta i Super Do It Center na Shaba. Nan tin bo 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 materialnan pa instalashon di koriente i tambe lusnan pa paden, lus pa pafó, porta pa paden, porta pa pafó, palo nos ta bende bo tambe. Yega serka nos na Do It Center i nos t'ei pa sirbi bo. Tambe na Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Yega awo i hasi bo kompras pa kas na Super Do It Center. Wing Tun Home Center. Ta warda riba bo ku e regalo pa di mama. E regalo pa dia di mama bo ta yena Wingtun. Si, e stul di soya. Pa mama soya trankil, warda yu hasi su bishita. Of tambe pa mama wak su telebishon trankil of lesa su korant. Esei ta na Wingtun bo ta ya e stul pa mama. Kumpra mama su stul di soya na Wingtun Home Center pa dia di mama. Tur kos nos tin pa bo. Wington Home Center tin e regalo pa mama. Mi kesa manda bo dos video nobo, no? Wak kuantu muebles bunita. Mama su seti, su seti komedó, su seti sala, su kama, etc. Tur ta warda bo na Wington Home Center. Mama su regalo, taki bo ta haye na Wington. Bishita Wington. Bai di dos piso, bo ta haya mama su muebles y su stul y zoya. Abou bo ta haya yen di kos bunita pa mama tambe. Bai kumpra bo kona na Wington. Paso dia di mama, mama su regalo ta na Wington bo ta haye. E Kampion Self Service ta korda bo ku nan tin pargo, piska kora na mochi, piska kora na mochi. E pargo ta warda bo na Kampion Self Service, e pikuda pa bo hasa, pa asina bo kome fin di siman. Fin di siman di pargo, fin di siman di pikuda, fin di siman di tuna steak. E filet di tuna tur ta warda bo na kampion. E banana pa bo hasa banana. E pan dushi ke drigidek, e pikuda tambe tei, pan dushi, drigidek, banana, siboyo pika tempera, pastechi, kroket, hamburger, hamanek mainta pa bo saboria i bai buska bo piská pasobra e wikènt aki ta wikènt di piská. E filet di tuna ta warda bo, tambe bo ta haya mochi di pikuda, mochi. Di pargo. Bin serka nos, nos ta warda riba bo na kampion. I pa Blossoms kier a bisa bo ku nan tin na Mother's Day Chinese Special Menu. Blossoms ta bai ta habrí. Blossoms ta habrí djadumingo pa lunch diesdos pa tres. Diesdos pa tres. Hiba mama bai kome na Blossoms. Seis pa dies tambe hiba mama bai dinner na Blossoms. Nan tin un menu pa dia di mama. No lubida. Bai sabori'é i kòrdando bo tambe mesora ariba si Mart i Crown. Crown tin un regalo pa mama, bo ta buska mama su regalo, bo ta paga despues. Esei ta loke Crown tin pa bo. Buska mama su regalo i paga despues. P'esei bishitá Crown awe. Ku kuminsá bishitá Crown awe i si Mart tambe tin hopi kos pa bo Na Cumaná, parti ariba, tambe tin regalo pa mama. Bai buska di bo! Esei ta na Simart i un bintisinko ta e numbernan di adulto mayor. Kaminda nos adultonan mayor por yama, kombersá un rato, no solamente kombersá i puntra tambe kiko tin pa nos grandinan den fin di siman òf kualke momento den siman. I Aruparking awor aki a fasilitá e pueblo. Clientenan cu ke haya un lugar di para, awo abo como cliente tin lugar di para, pasobra e vaknan a cuminsa bira operacional atrobe. Cumpra regalo pa bo kerida mama awor y cuminsa paga te na juli cu Crown! E dianan di dal bocht pa bocht pa bocht pa haya lugar di parkeer den Caya Grandi a pasa. Desde dos di mei, Aru Parking t'ei bek. Pa solamente dos florin, bo por parkeer serka, fásil i sigur di bo destinashon den Kaya Grandi. I e mihó parti ta, tur vak gel a bira blanko, dus bo mag di parkeer unda ku ta. Pa mas informashon, sigui nos riba social media di Aru Parking. Aru Parking, serka, fásil i sigur. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinku ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor. Aruba laga nos ranka sali ku informashonnan ku nos tin pa e komunidat di Aruba i esaki pa kuminsá nos kier a kuminsá bo sa no nos ta trese hopi informashon ku e pueblo ta pidi nos anto nos ta publica riba 24 ora of nos ta trece den enfoke tambe. Ey, by the way, nos ke yama bon bini tambe na nos rumannan di Boneiru, Dutch Caribbean TV. Por e momentonan aki ta on ku nos ariba kanal 55. Um, bon bini, nos amigunan di Dutch Caribbean TV di Boneiru. Um, Ken mi keda trese dilanti ta ku poko dia ei um, nos a yamada di habitantenan di Keito. Keito 2A 2B. Un par di hende pasa korta mata dilanti un kas gewoon lag'é bentá einan. Niun no sa ta ken. Nan ta bisa ku no ku Elmar, ku Seitar, ku Cable, ku mi no sa ken mas tin tin um, tin kontratistanan ku ta pasa kòrta wa matanan ku ta pasa den kabelnan etsetera. Awèl nos a laga i nan a i e doño di kas e banda pasobra a laga nan a laga tur komentá dilanti su kas matanan ku sa seka mas ku luna largu. Anto el a kuminsá haña miedu pasobra e ta mira si nan sende koi na kandela e ta un penshonado e no tin plaka pa bai paga hende bai piki kos ei. Anto el a bati alarma serka nos. Ta pafó i su kurá. Nan a kòrta, nan a laga e koi bou, seko, ku peliger pa kandela. E kos a bira preokupante p'e. El a yama nos. Nos a bai. Nos a trese kobertura, nos a hasi koki i manera semper tin un departamento ku ta sali mesora pa e kosnan aki. I laga mi gradisí nan publikamente awe pasobra den apenas dos dia ku nos a publiká e koki nan a yega ku un tim, un plug, un òf mas plug i nan a lanta tur kos dilanti e kura di kas na Keito. Awor ku e habitante penshonado por ta trankil. E ta biba ku preokupá mas. Esaki ta danki na Bureau City Inspector. Nan a wak e news, nan a bai na e kas, nan a atendé. E departamento di Bureau City Inspector ta ta hasiendo un tremendo trabou. Laga mi bisa bosnan pasobra mi a mira ku e personal ta masha atento riba tur kos ku tin di aber ku limpiesa di nos isla. Nan no por ta tur kaminda, nan wowo no por ta tur kaminda. Pero laga nos bisa si ku na momento ku pueblo ta preokupá, nan ta bati na nos porta, nos ta publik'é, ma tuma nota ku nan ta sali p'e mesora i ta atendé ku e situashon. Bureau City Inspector, bos ta hasiendo un bon trabou, danki pa yuda e komunidat, ta nos bos ta yuda, nos ta vosiferá e preokupashon di e pueblo i boso t'ei Mesora, manera bolo preto na bruid, pa asina atendé ku e preokupashon di e pueblo. Danki, Bureau State Inspector, di nòmber dje pueblo di Aruba, pa boso trabou ku bo ta hasiendo, desplegando último temponan aki mas ku nunka. Hopi bon mes, hopi bon trabou bo ta hasiendo. Danki p'esei. I tambe tin un departamento tambe ku ta masha aktivo, un departamento ku ta of un un grupo ku ta resortá bou di DOW. Esaki sigur sigur ta unu ku m'a ripará ku ki ora nos trese preokupashon di e pueblo tambe dilanti, nan ta sali mesora. Ayera nos a trese informashon di un un kobá meimei kaminda na Bakval. Nan a bisa nos, esaki ta habitantenan ta keha pasobra nan tin komente basta dia Ku tin un departamento, mi sa si ta Elmar of ta Seitar of ta ken, pero nan a pasa koba meimei di kaminda i nan a lag'é asina atrobe. Esaki ta mas ku un biaha kaba e departamentonan aki ta koba i nan ta bai lag'é atras. Habitantenan ku ta pasa tur dia i otro shafer ku ta pasa tur dia ku nan outo, mester sinta, mester ora bo pasa bo tin ku. Dup, dup, kousa daño na bo outo. Poko poko e ta kousa un daño na bo outo. Awel ayera nos a trese dilanti, anto guess what? Awe e departamento di DOW a yega ku nan truck, imagennan e nan ta saka pa nos i den akshon mesora. Laga mi gradisí nan tambe mesora pa e bon trabou ku nan ta hasiendo. Esaki ta e departamento ku ta Tapa buraku, tapa buraku team di DOW ku ta aktivo tur kaminda i na momento ku nos sigur trese un preokupashon di e pueblo dilanti, a ripará ku nan ta aktivá mesora. Danki boso boso pa boso team ku bos tin, tremendo trabou ku bos ta hasiendo. Tambe a señalá otronan na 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 banda di Gasparito, riba e brug, buraku, aki buraku, un rato despues, pam! A wòrdu tapá tambe mesora. Esaki ta e reakshon rápido. Ta kontentu ku e konan ku bo sta hasi tambe ta pa pueblo bo sta hasié i nos ta apresiá esaki mashá. Nos lo sigui señalá kosnan ku e pueblo manda i meskos tin áreanan tambe ku. mester hasi limpiesa, preokupashon di pueblo, hopi yerba den sierto área, hende no por kana i kada biaha e reakshon. Poko dia mi a menshoná uno na segun mi ta den Rudolf Arendstraat, e team, e ploeg di DOW ku ta hasi kaminda limpi, nan a bai mesora e ploeg di kontratista i nan a kita tur e yerba hasié limpi. Promé mi ta sa ta di kua ploeg, pero despues nan a bisa mi no, esei ta un ploeg di DOW ku tambe ta aktivo i den Professor no, Rudolf Arendstraat a ta ku nan a señalá nos ku ta tin hopi sushedat, segun mi, den e área di Madiki riba Bouning, nan a. Activa mesora y nan a dal un clean up tambe. Y asina e pueblo gusta no. E pueblo ta keda contento. Nan ta preocupa, nan ta vocifera, nan ta pasa cerca nos, nos a trece dilanti y e trabounan ta wordo haci. Danki pa boso bon trabou cu bosnan ta haci. Pascal, e brother e ta poco rabia no. Ken? Ey, bo sa no, mi ta, mi ta, mi ta sinti un bergüenza, bo sa, mi wan koki rato. Ken ta rabia? Anthony Ruiz, brother. Sí, ta rabia. Awor mi sa kon nos ta hasi. Mi sa kon nos ta hasi, pasobra tin dos dia nos ta sin drumi kinan, ni melatonin ta yuda, pasobra mi ta mor di miedo pasobra Anthony Ruiz ta bai keha nos na recherche. No, no, oh, ta bai. Te ku m'a check, e bai ainda. Ta warda bo. Anthony, Chubato, mucha manda di Modik, kriá di Evelyn. Ey bo ta, esei ta palabra. E, kon yama e kaya ey di OM? Rumba Straat. Rumba Straat, tras di DIMP, tras di Departamento di Belasting, ey tras ta Rumba Straat, eynan ta Ministerio Publico. Bai entrega keho pa kaba, bai bisa nan, bai bisa nan ku nos a gaña. Bai bisa nan ku hues a gaña den e uitspraak. Bai bisa fiskal. Hues a bisa, a bisa boso ku nos por dikta dos biaha sentensia pa un kaso. Pasobra bo ta supos ya para. Awoki bo ta laga e grupo Three Rivers ku bo mete direkteur. Karo bo ta bo ta bo ta goochel ku bo pèchi. Un rato bo ta abogado, un rato bo ta direkteur, un rato bo ta chupadó di Evelyn. Tres pèchi bo tin. Un rato bo ta Dios, un rato bo ta diabel. Oké. Anteori, awor bo kore manda un press release. Pa bisa ku loke bintikuater ora skibi no ta bèrdat. Pero trabou ta pará si. Pero ya, nos a den korte, anto, bon, ta bèrdat òf no ta bèrdat? Nos a bisa ku korte a dikta ku na febrüari bo mester a para bo trabounan. Ba par'é. Pero ba siguié. Pasobra bo a bai bisa nan, no wòri, ta nos ta gobièrnu, di no di wòri, dal bai. Mira aki, ta nos ta Papa Dios, ta nos ta disidí den dep, ta nos ta disidí den DOW. E trabou a sigui, anto bisiñanan a bai korte atrobe. Anto e hues a bisa, pero mi no por para e trabou dos bia, pasobra mi a para na febrüari kaba, e ta suposi ta pará. A bin resultá ku nò, el a sigui. Anto awor bo kore par'é. Awor bo par'é. Pero bo ta fout bezig, mi ruman. Bo ta fout bezig pasobra e hues di mas malu lo kondená bo trobe. Pero bo ta spantá, bo ta spantá pa dos kos. Paso, laga mi, laga mi duna bo poko notisia kinan, ku bo no sa, Anthony. Bo tin poko kolega ku ta loko pa keha bo na dekan. Bo ta bai, bo kaya ta hot paso bo tin un. Bo ta paranoid paranoid sin hala. Imagina bo, e dianan aki bo ta manda e loko, no sa di bo. No Bo ta sa manda di e bo. loko, loko Hende na bo ta. rond di bo ta yama nos, bisa nos ku bo ta tur spantá. Malkakalaka! Ba kon manera? Paso bo tin Raad van Advocatuur ta lur bo. Weganan ku bo ta hasi, bo ta respet, bo ta, bo ta mal konsehá bo Willens en klientenan. waitens. Oké? Anto na e otro banda. Segun mi bo tin chèns hopi grandi di pèrdè kliente ki tambe pasobra e kliente kuminsá shop around kaba. You trust the wrong law. No, lawyer. No, na spañó bo ta bis'é pasobra ta. Na spañó ta? Na spañó Pero nan manda publiká na ingles. Sí, pasobra ta Anthony skibié. Anthony bai na un agensia di publisidat pa mand'é. Señores, de Spaña nan ta? Spaña nan ta. Ahora me yo un poquito también de España. Señores, ustedes Han confiado. En la persona equivocada. Equivocado. Ese hombre, un rato es Dios, un rato es diablo. Un rato es consejero del ministro del gobierno en mando, un rato es cliente. Y él les mal aconsejó porque hay una sentencia. Y no es íntegro y eso lo decidió el corte, no nosotros. Se lo llevaron al corte. de, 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 del Corte de Supervisión de Abogados, dos señores le acusaron, el juez y el decano de los abogados de Aruba le condenaron. A él y su papá jefe, que es Hendrik Cruz, que es el papá del primer ministro. Pero ustedes hicieron lo que ustedes pensaron que eran políticamente correcto. Resulta que ustedes son políticamente incorrectos. Porque no pueden trabajar con un bufete de abogado que está ligado con un partido político que está en mando. Porque mañana viene otro gobierno, ustedes tienen problemas con su proyecto, señores. Y saben muy bien, buscar un abogado que no es ligado políticamente, que no trabaja para el gobierno. Porque ese abogado trabaja para el gobierno y después está en un caso con usted contra el gobierno. ¿A cuál Dios va a ser fiel? Piénsalo. Pero en todo caso, Anthony, segun mi hende cu ta fiel na un otro lider politico tambe, di un otro partido. Esey ta bo problema y nan ta bay kita bo. Anto bo ta spanta. Paranoid sin hala! Bo ta paranoid sin hala! Awor bo ke spanta balente. No, mi ta bay entrega keho. Bay! Nos ta warda bo! Bay! Rumba straat! Ey, bo ke nos buska? Unda bo ta? Nos ta buska bo ki rato. Dos ora y cuarto nos ta pasa buska bo, nos ta hiba bo Nos rumba mes ta straat. hiba bo den speed su van di pisca. Bo ta sinta banda di Riba Chicheibi. jug patras. Bo ta sinta riba jug di Chicheibi. Y si bo ta hopi cayente, nos ta pone un saki ijs pa bo. Pasobra bo ta spanta. Awel, ruman, asina ki bo ta bai keda un par di siman mas, pasobra nos tin mas kos pa bo. Paso ainda falta, ruman. Ainda falta. Ora bo ke hunga kacho y gobierno, esei ta pasa bo. Nos a bisa bo den den e entrevista ku mi amigo Tito Laclay di Noticia Cla, el a puntra mi mi opinion riba Anthony Ruiz. Anto mi a bis'é e ta haragan, golos y yoron. Bo haña tres título mi ruman. Bo ta haragan pasobra Kiko mas bo ke? bo ta abogado, bo ke tuko di gobièrnu. Bo ta golos pasobra bo a tuma directeurschap di un bedrijf kaminda bo mes ta abogado, bo mes ta directeur, esei no ta étiko pa un abogado. Ke? Pero plaka, Pero plaka, abogadonan plaka. íntegro, no abo. Abogadonan íntegro no ta hasi kos así normalmente. Anto bo ta yoron pasobra ora Speed ku Patrick gara bo den bo konflikto di interes, Awor bo ke bai yorna recherche ku na Ministerio Públiko na hari bo i bo sa ku nan ta hariendo bo, p'esei bon yega. Pero rumba strat. Hasi un afsprak ku N. Bai Angela. pasobra aki seis luna e PG ta bai tambe. No, Hasi promé, lihé. promé. Tin un PG nobo ta bin. Ah, anto Hulanda no ta pone PG ku ta mep e bia aki. Hulanda ke pone un PG ku bo manehá Ministerio Públiko, no un yoron. Ke men bai lihé si bo ke yega. Si bo no tin outo, Anthony, nos por hiba bo. Nos ta bin buska bo den e vèn di piska. Vèn di Chichèbi nos bin buska bo. Vèn di Chichèbi, bo ta yega ta hole piska piska serka fiskalnan na Ministerio Públiko òf serka PG Bote. Pasobra awor ke nos ta bisa skama bo kaba, bo yega sin skama. Bo ta keda sin skama, pero en todo kaso bo tin ku midi bon ki bo ta hasi. Pasobra nos tin basta dia ta atvertí hendenan ki kaba di e style ku bo ta funshonando i segun mi bo ta bistiendo un sapato ku no ta pas bo. Pasobra e sapato bo ke bisti ta pa abogadonan íntegro i abogadonan ku trayektoria. Abo tin abo ta un di e poko abogado na Aruba ku Raad van Advocatuur a na bo un straf pasobra bo no ta íntegro. Anto Bo ta bo ta abogado haragan. Bo ta haragan, bo ta golos. Pero awoki despues ku Michael Williams a bisa bo e ta topa bo for e korte i despues ku nos a a señalá bo koe strañonan i dudoso ku bo ta hasi komo abogado, awor nos por konkluí ku bo ta yoron tambe. Pasobra ora bo bai hunga hòmber dilanti Michael Williams ku su yunan den korte, ora Michael a bira wak bo ku un mirada di Dakota, e no bisa bo nada. Ta asina nan ta wak, asina hende hòmbernan ta wak otro den Dakota. Ora bo ta, ora bo ta maha hopi, nan ta wak bo ku un wowo di e Williamson di Dakota. Pasobra dilanti hues bo ta hasi tur bo wega sushi, pasobra bo ta un abogado fis. Dilanti korte bo ta hasi fisedat dilanti hues pa bo purba gana kaso. Anto ora men wega fis ku bo ta hunga eiden, bo mester wak ta hòmber ki fo. Manera bo sali fi korte, pero e ora bo ta bira moli moli. Ta spanta. Mi di ku hues, nan a menasá mi. A menasá bo? Ki pasá? Michael Williams a wak un kar di Dakota, kla! E menasá bo. Abo ta un ku meresé dos kòp den bo atras. Dis pa bo bin bay. Pero en todo caso, e ora bo hunga homber ruman, bo tin cu bay all the way. Bo no por hunga un tiki homber so. Abo ta hunga completo homber, of bo no ta hung'é. Pero no bay completo. So, Ta mira kinan, akinan mi ta mira ainda tin famia ku bosnan a echa baina ku nan, ku bosnan a bai na notaris ya sa agará i kambia kon. Mi ta mira kinan mevrouw Evelyn Christina Wever e tempo ei belastingadviseur, bo ta komprendé? En haar hoedanigheid van directeur, ke men bosnan tur tin e malesa ei di hunga directeur, tin otro gevestigd aan de Arolex NV, ah. Bo ta kòrda e kaso di Pueblo Viejo Investment Corporation? Bo ta komprendé kimi ke men ke men na hotel na Palm Beach? Evelyn tambe hasi men ko, pero Evelyn ta yu di Modik. Ah, bo ni ki bo hasi mi ruman, bo no ta bai bira yu di Modik. Bo por gaña chupa, gaña un aròl, pero bo no ta bira yu di Modik. Anto p'esei abo si nan a skama bo. Evelyn a si men un ko pueblo viejo mi ki pasa ko riba nom di ken e meta directeur e meta pasa ko e tempo ya e ta minister president e tempo ya e mi tin ku bisa esei tambe el a hasié komo abogado pero abo bai purba men un ko awo el a sali bo di malo pasobra bo no ta cruz mi ruman bo ke pretende un ko ku bo no ta un simpel abogaducho bo ta ruman. Ni di esun di mas prestigio. Pasobra tin abogado na Aruba ku bo ta bisa nan ta abogadonan prestigioso pasobra nan tin un bon nòmber, intachable i íntegro. Pero una bes un abogado yega Raad van Advocatuur en nan mester mèld bo an ku bo a hasi algu robes, e ori integridat no ta paresé mas den bo lista di palabra. Na hulandes nan ta yam'é woordenboek. Pero nos lo sigui e kaso di bo di serka pasobra tin biaha nos a keda kòrda bo dos tres pida kos. Kada biaha ku bo hasi fasioso aki nos ta kòrda bo dos tres pida kos pa nan ta bisa na bon papiamentu pa bo no pèrdè maya. Bayendo bèk na politika, mira ki Speed Raiz a pone un eks sekretaris ministerraad di avp awo komo hefmin na Washington. Mi sa si Raiz a manda mep un mensahe aki, pasobra mep lo ta tin otro hende den mente. Pero Raiz a pone un persona ku nos konosé bon. Waarnemend secretaris minister raad. Ta hende banda di Nicole Hoever stem di avp, e tabata waarnemend Zulema Erasmus. Segun mi ta traha ku minister Michelle Hooyboer tambe i despues el a bai den bureau secretaris minister raad. E tabata man drechi di Nicole. Ainda ta. Awor ta secretario general di Comité Olimpico. Bo Nicole ta pone tur su hendenan banda di djeinan tambe. Ke men Minister Ursell Arends a informa cu a postula Zulema Erasmus como e siguiente Minister Plenipotenciario di Aruba na Washington. Zulema ta traha pa gobierno desde aña 2005. Actualmente ta eherce e funcion di afdelingshoofd na Departamento di Asuntonan Economico, Comercio y Industria, di cual e tin un team encarga cu business support, export promotion, investment promotion y trade policy. E tin e funcion tambe di director interino di e departamento. Zulema gradua na Rijksuniversiteit Groningen den International International Relations, International Organizations, despues di a caba vwo na Colegio Arubano. Un stage na Ministerio di Asuntonan Exterior, cerca e Adviseur Koninkrijkszaken, a duna Zulema e conviccion cu e miho manera pa aporta na bienestar y progreso di su dushi isla ta pa traha na Aruba mes. Semper e tabata di opinion cu aunke relacion exterior ta un tema di Reino, cu Aruba por ta un pionero riba nivel internacional y cu por influencia e agenda internacional. Su lema ta mira cu Aruba tin hopi candidatonan cu por funciona exitosamente den diplomacia den Reino Hulandes, pero e oportunidadnan ta limita pasobra mester competi cu Hulandesnan pa un funcion diplomatico na Ministerio di Asuntonan Exterior. Den su carera como ambtenaar, Zulema a eherce funcion di beleidsmedewerker na Departamento di Asuntonan Economico, Comercio y Industria como na Departamento di Asuntonan Exterior. Su experticio den gobierno a amplia ora Zulema traha na bestuurskantoor como prome adviseur di minister, ta tempo di avp by the way, esey esey si raiz un boni, y despues como waarnemend secretaris di conseho di ministro di avp, esey raiz a lubida di pone, na unda cu el a experiencia di cerca e proceso di tuma decisionnan politico. Banda di su trabou Zulema a contribui na empoderacion di hobennan door di ta docente part-time di. E E disiplina di Organization, Governance and Management na Universidad di Aruba. Desde aña 2021 Zulema ta e di dos Secretario General di e Directiva di Comité Olimpico Arubano. Recientemente el a forma parti di e Comision di Bishita Real instala dor di Minister President riba solicitud di Gobernador di Aruba. Zulema ta casá desde 2004 cu Melvin Dabian. E ta mama di un yu muhe di 20 aña studiando na Hulanda y un homber di 16 aña cu tin ambicion pa bira un student athlete den atletismo. Partido Raiz a present'é komo e siguiente kandidato pendiente aprobashon awor for di gobièrnu di Reino Hulandes i di gobièrnu di Merka. Esei tampoko Raiz un pone den su press release paso Ursel Arends no ta pone gèfmen na Merka. Laga nos komprendé otro bon i nos papia palabra kla. Ursel Arends i Raiz ta proponé un miembro, awor ki su nòmber ta bai na na Departamento di Relashon Exterior, Ministerio di Relashon Exterior di Hulanda, eigenlijk di Reino, nan ta bai hasi un nato veiligheidsonderzoek ku ta tuma seis luna pa chèk si Zulema ta pasa veiligheidsonderzoek di Hulanda, no ta VDA ta hasié, sino e Veiligheidsdienst di Hulanda. Nan ta bai hasié. Huntu tambe ku Veiligheidsdienst di Merka. Tambe ta tira un bista pasobra bo ta bai bira un diplomátiko na Merka. Anto ora ku e dosi ta okey, esei ta bai Koninkrijksministerraad ku ta esun ku ta disidí huntu ku e minister di Buitenlandse Zaken di Hulanda, di Reino, ken ta bira gèfmin ku ta bin dor di Aruba pero ta bai traha na embahada di Reino Hulandes na Washington. Ke men, laga mi splikao pa bo sa kon e kos ta bai pa Met ku Raiz no na bo impreshon ku nan ta bisa, aha, Miami ke pone Speed Andrade, esun Raiz a bisa Miami ke pone Patrick Pasquera, anto nos ta kana yega Washington, pecho hey Raiz kana subi bira diplomátiko. E kos no ta traha asina. Nos ta manda nòmber, nan a manda Zulema i mi tin tur konvikshon ke lo pasa pasobra ta hende drechi ta, ta hende avp ta, hende drechi ta, el traha ku Mike Eman, ku. Man drechi di Mike. Mike, man, el traha ku Michelle Hooyboer, man drechi di señora Nicole Hoevers. Bo ntende ku ora bo tende kaba ke ta den komishon di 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 Komite Olimpico, bo tende ke ta den bishita real, ya bo mester a komprondé kaba ku ta man drechi di Nicole Hoevers ta. I mi ta kòrda ku Nicole tabata koordinador di Evelyn Wever ni un dia. E screening ariba dje ta formalidat. Sí, ta hende drechi Pasobra ta. ya rei sa kaba. Esa e ta hende hende bon studiá manera pa skucha i i bon bon hende ke men Nice hende. Nice hende. Nos ta gaña bisa pa ke la traha pa avp ta pa e hende di mep nan rabia pasobra esei ta nan style. Pero pa bo mira ku tur e bon hendenan ku e gobièrnu aki ta ta anunsiando ultimamente tur a sali un dia for di avp. Pero pa bo tin un bista kon e kos ta bai den politika. Awor aki esaki ta e siguiente gevolgmachtigde minister despues ku Nos amigo abogado Ronnie Wicks. Ronnie Wicks a pasa den henter e proceso y despues na final bisa que e no ta tumi. Ke men nos no sa kiko a pasa einan. Ni un dia Ronnie Wicks un bin afo bisa pakiko e no ta bira gèfmin mas. E tin hende riba kaya ta bisa ke no a pasa e veiligheidsonderzoek. Otro fuentenan den Cocolishi ta sigura nos ku el a pas'é kompleto. Gobierno ni un dia sali bisa cu el a pas'é y el a neng'é. Ta kòrda gobierno bisa un bia nos a forsa puntra minister president el a bisa cu nan ta wardando riba un aprobacion pero cu su nomber bai aden pero no ta sigur y despues a bin cu e no tom'é mas. E me a bisa no. E me a bisa no. Kiko a pasa nos no sa. Pero ora bo keda keto bo ta habri porta pa speculacion. Awoki raiz ke men awel Ronnie Wicks un bai nan a pone awoki e ex Waarnemen sekretario di Konseho di Ministro di Gabinete di avp pa postula e awo pa bai representa Gobièrnu di Aruba na Washington DC si e pasa su veiligheidsonderzoek kondusi dor di Gobièrnu di Reino di Hulanda i tambe Merka tambe ta kukulur mira si tur kos ta oke. Sinku aña bo ta bai. Esaki tambe ta bon pa splika. Rais ta bin kuné komo un nombrashon polítiko, pasobra ta rais ta disidí ken ta bin, ta ken ta postulá. Ken ta bin e kandidato. Ken ta e kandidato. Pero ora ku Hulanda sera kontrakto pa sinku aña, ke men si gobièrnu kai mañan òf gobièrnu keda, avp bin òf ta ta por ta bin òf ta partido di Otmar Pais ta bin òf ta rais ta gana su so, e ta keda sinku aña. Pasobra esei a pasa ku e e señora Jocelyn Cruz. Ku ta esun e Jocelyn Cruz famia famia di Texas, famia Dadu. Esun promé ku. E promé. Esun ku a bira awor hefe di DBB. E señor ei ta mep a pone. Pero ora avp sinta, el a keda. Bon, bo move kuné paso contract ta sigui. I ora su contract a kaba, el a bin yuda komo konsehero tambe. El a ripará un gobierno drechi, el a bin traha ku Mike. Ku Mike. E tempu Mike na pone Andy Lee. Gobierno a cambia, mep a sinta, nan mester a keda cu Andy Lee. Aunke Andy Lee ta bin di avp, nan mester a keda cune. Te ora Andy Lee a bay, e ora y por a pone Jocelyn Cruz. Jocelyn Cruz. Cu a yora despues pa keda, keda, keda. E kier a y keda e pa semper, pero na Hulanda ta bisa, mm-mm. Pero asina mey a di suerte pasobra nan a bisa, no, bo no por keda tanto ta, bo tin cu bay. Pero asina mey a bin cierto cosnan cu. Tardamento cu. Automaticamente e tey ainda. E tey ainda y awor manera mi ta mira aki ta bay keda un seis luna mas tambe pasobra e mester bay warda e El a veiligheidsonderzoek. yora pa e keda. Oh, nan a bisa, pero bo dico como un deken con atrás asina. El a solicita pa director di Buitenlandse Zaken na Aruba, pero nan a tuma e otro Jocelyn Cruz den e funcion. E y mas hende a solicita, no? Hopi hende a solicita. Nan a tuma un otro y awoki su nomber ta menciona como director di Arubahuis. Su nomber ta menciona. Ni un dia gobierno sali bisa cu ta e ta bira, pero su nomber ta menciona. Despues cu e tabata, ta corda cu e tabata Ola, e tabata riba list di Ola cu Glambert. Despues un tempo la mane el a bay un tempo su cu avp, despues el a bira por. Y via e ta riba list di por y como por el a bira gef mens. E mester a bira parlamentario. Pero e acuerdo cu por esun aña mas voto ta drenta e ora el a keda for el a bira gef men y segun mi ultimo eleccion e tabata hopi e tabata hopi yega na mep pasobra por no ta existi por no e no a sigui mas riba por pero mi sa si e por a vota mes pasobra e tabata na Merca. Despues el a subi un bapor anto el a bay Washington. No pero despues ultimo eleccion. E ya caba e e ora e no a bai riba list di por mas. Anto e ora el a e ta ta hopi cerca di mep. No, pero e tabata einan caba. Si, e ta einan, pero e no a participa. Dus na aña 21 No, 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 e no a no, participa. So como gef men bo bo por ta riba lista ma. Anto e ora e awor ke pero e kier a rek, e kier a keda, pero ni manera ke kier a pusha pusha nan a bis'é mm. Cinco aña en dar daarna Pero, eh, eh, wegwezen. Jos, Jocelyn Cruz ku ta ina awor tabata e tempo e ta riba lista, tempo ku Ala de Lorba tabata riba lista i ola. Mi no sa. E ta riba lista basta tempo. Fe tempo e ta e ta traha na Lotto ku nos amigo Borracho. Ah, E ta marketing manager di Lotto. Sí, sí, Jocelyn Cruz. E ta studia abogado tambe, no? El a studia ley, el a studia ley. Bon studia tambe, el slag, segun mi stali cum laude tempo ya. Anto, eh, ya. El a pasa den tur e tempu ku e meun mepnan ki ta persiguí e e boracho, ku keme e hefe di boracho tur hopi tempu ei? Kok, Ipi Kok. Ke men Jocelyn tin basta aña den e koi, despues el a bai riba lista ku Ola, ku Glembert. Kòrda bon, Glembert ta ta lider di Ola, no? Abos tan ta mucha yòn, bos no sa. Bos no sa ku mep a nenga yu di Betico pa subi lista ke mester a lanta su meun partido. Ta p'esei nan no ta gusta nos, pasobra nos si ta tei i nos si a biba e pagina ei di mep den historia politico di Aruba ku yu di Betico no tabata bon bini riba lista di mep. Awe nan ta bras'é manera Judas, pero no ta nada. Anos tei pa keda kòrda nan ku Glembert mester a lanta su meun partido pa e por a bai den politica. Ke men tin biaha bo ta bisa. Bo ta, bo ta, bo ta pordoná konan, pero bo no ta lubidá nan. Foral ora Patrick ku Speed ta ei pa kòrda tur e mepistanan bieu e tempu i kon boso nenga Glembert i awe boso mester tum'é. Pues ta Glembert a skapa bosnan, si no boso a pèrdè un asiento mas tambe. A bira un or mas tres minüt akinan den studio. Kos ta basta kayente si bo no sinsa ruman. Ta hopi kos ta pasando Bo aki. sa Pascal, e, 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 bo sa mi ta haya hopi ridíkulo ora ku bo ta haya. Ken ku ta unda ku ta. Anto bo ta haya konan ridíkulo ora ku bo ta haya hende lolo ke defendé gobernashon di ruman. Anto ami ta haya ko'i hopi ridíkulo. P'esei laga mi chèk un ratu ben. Bo sa ku e problema di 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 bo sa e gobièrnu aki ta un wega. Gañamentu ku kiko esun e parlamentario ta bisa ta strèng, skol ta strèng. P'esei bo tin ku e skol ta sera, pero loke nan tin ku bisa ta ku nan tin un otro plan. Aki rato nos ta bai tin un entrevista riba e asuntu aki, preokupashon ku tin afó. Pero ora bo ta mira kon hen lolonan di awa di Santa Cruz ta dos tin, nan ta ruman. Dos loli awa di Santa Cruz. Andy Cruz, Edmund Cruz. Anto mi ta haya hopi ridículo con. Kon bo ke tene un pueblo bobo? Bo komprendé? Bo ke tene un pueblo bobo pasobra ora ku avp a bai wak e preokupashon na San Nicolas, anto bo ta haya un stupid, un hende lolo, un haragan pa plaka tambe, di loto tempu aya, ku a enrikesé henter famia ku plaka di loto, ta skibi ariba su reda sosial, pasobra nan a mand'é pa aki, ok, un screenshot ku mi a haya, e pone nan, e ta haya masha, e ta un hilaridat. Ku en bes di invertí den skolnan na Aruba, e lo usa nos plaka pa habri dos skol na Haiti. Awe e ta zundra Bon Plezir di sera skol na San Nicolas. Ken por? Anto Bon Plezir lo pone bas. No John Wesley. Esa John Wesley. Pero esa mi honto, ruman. Ah, bo merece un hari burico, sa. Man plezir si Ken por? Aki a ta na Haiti na apertura di skol traha ku plaka di pais Aruba. Ata mega debe pa nos paga. Bo ta komo net man ku esaki ta pa hendenan kabrito. Lolonan ku ta bai tras di mep. Manera Edmond Croes ku ta pone porkeria anto bo ta pone un post kaminda bo ta bisa ku Mike Eman ku e plaka di Aruba di pais Aruba. Di gobierno, anto traha dos skol na Haiti. Awor, pa mi refresca bo memoria, pasobra tin un otro lolo of amigo, m'a bisa, m'a puntr'é, bo ta, bo ta parse un, si abo ta bai tras dje konan aki, bo ta un lolo. M'a bis'é flat ora kila manda mi koki. Pasobra el a manda mi koki, no, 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 ami ta, ami a mesa, ami ta wak mep, mi ta wak avp. Mi di, ruman, buska un tiki mas historia, pasobra abo tambe lo a contribui na e plaka aki. Anto ora bo ta haya un, esei ta ora ku hende ke tende hende bobo. Anto Edmond ke buska manera di tende hende bobo pa skapa un bobo manera su ruman hòmber ku a sera skol na San Nicolas, John Wesley. Bo sa di unda e plaka di skol di Haiti a sali? Laga mi konta bo historia pasobra mi a bai dia ku tin temblor, a mi a bai. 200.000 hende a muri na Haiti den un temblor feroz ku tabata tin. Ami ta tei despues dje temblor. Ta tin asta hendenan di Kòrsou ku a muri ku a bai pa un un konferensia di aviashon a fayesé na e temblor aki. Masha hopi hende, ruinanan, hende a traha pa saka hende. Amo a mira e doló ku Haiti a pasa. Amo a mira. Nos a bai ku Rode Kruis. di Aruba, nos a bai, gobierno ta bai wak e situacion. Ricardo Muller tamba bai cu nos cu su pistol hinca na su zij. No lubida, nos a drumi den cero na cas di embahador di Hulanda. Ta einan nos a drumi. Anto si abo no a pasa den het man paso abo ta biba riba placa di pueblo. Y di loto. Di loto, paso bo sa bira millonario, bo sa crea real estate cu placa di loto. Cumpra hotel, cumpra yen di cas, paradera, na unda, yanan, y tur caminda bo stan a cumpra cas. Bo sa coge cen, cumpra cos real estate. Awor ta real estate boso tin. Un ta cu placa di sodó di Top FM. Ta cu placa di sodó di e cumpradó di loto. Asina bo stan a bira miyonario. Anto bo por pone un disparate asina aki. Bisa cu en bes si cu Mike mester a inverti den scolnan na Aruba en bes di inverti dos of pa dos scol na Haiti bo ta manda bo ta bo ta bezig bo ta bezig ta insultando e pueblo di Aruba bo ta un sinberguensa cu ta biba riba plaki pueblo tur loke bo tin eynan ta cu plaki loto comprador di loto tur loke bo tin pero e fiesta ya caba bo ruman a bay cera tur esey. Bo tin pa traha di djele? Pone pa wak. Wak si bo wak si bo ta kòrèt bon. Tempu ku bo ruman a kai será. Wak aki. Pa motibu di bosonan wega sushi di ranka plaka di loto. Hopi ta refreská bo memoria promé ku mi bai na e motibu di kon Mike Mann tabata na Haiti. Bo ta kòrè bo ta kòrè esaki Monche? Bo ta kòrè esaki? Mira aki. Esaki ta kos ku nos no por lubidá. P'esei hamas i nunka nos no keda keto miéntras ku bo ruman ta menes deporte i ku tin algu di bisa den loto. Teki. Bo ta kòrda esaki? Pa bo sa, bo ruman haragan ku a bai korte, anto nan a bis'é ku ounke ta tin un kontrat será, seyá seyá, ku si nan kibra e kontrat a mester haya mei miyon komo direktor di loto, asina mes el a bai kas ku sero florin, kompai. Sero florin! Hues a dicta cu bo ruman, pasobra bo ruman, tur loke bo sa ranca na miyones, cu abo a biba na grandi, cu awe bo sin real estate, cu hotel, cu cu propiedad, etc. Ta suficiente pa e bay cas cu cero florin. Hues a dicta! No lubida! Nos ta lubida. Anto wou mi ta bisa bo, ora bo ke bisa pone postnan falso pa hendenan kisas ku IQ hopi abou, ku ta vota pa bosnan i ku ta bai tras di bo porkerianan ku bo ta pone, mi tin ku korehí nan. Korehí abo i i i habi nan wowo. Shownan, e skolnan na Haiti no dos skol. Ku Haiti a habri i ku nan i Rode Kruis a bai i nan a invitá Mike Eman komo promé minister di Aruba pa ta presente. Ami tambe ta tei. Mi ta tei dia di e temblor, kaminda 12,000 hende a muri, Edmond, i bo sa kon nan a dera nan? Laga mi bisa bo. Nan a koba un buraku grandi, manera un dam, anto nan a benta tur e mortonan ei den pasobra no kaminda dera hende. 200,000 hende a fayesé. Nan a bòlta nan den e ko, tapa nan den un buraku grandi. Asina nan a dera nan. Ke mi bo ke hunga wega, pero mi ta bai refreská bo memoria, anto e pueblo di Aruba, e pueblo di Aruba, monche, pasobra esei ta e notisia, no loke bo ta bisando aki nan ku bo ta post pasobra bo ruman bobo ku a biba na Hulanda, a studia na Hulanda, a stage na Hulanda i ku sa papia hulandes, ya. Esun di wiwi ku nan a bisa djes biaha ku ta wewe, e maskota yama di wega eskolar, pero e ta keda bisa wiwi, pasobra e sa mihó. Ni ku nan a bis'é, nan a parse ku nan a bis'é djaki nan, el a sali djaki banda. Awèl, bo ruman ku sa mihó, ya, ta esun ku ta serando John Wesley na San Nicolas. E ta bai riba su nòmber. Pero bo a tende ku nan ta bai saka e hendenan dje den. Pa pone un otro skol ku ta bai keda tambe komo un ruina ku nan no por drecha. Parse ku Graf van Zinzendorf nan ta bai saka e muchanan for dje skol ei, pasobra skol ta kasi kai den otro, nan ta papia di renobá, nan ta bai saka nan hinka nan ei den. Na John Wesley, p'esei nan ke sera e skol. Awor mi ta bisa bo, pueblo, dikon bo no por bai tras di un lolo di awa ku ta post tipikonan asina aki, et mount un lolo di awa, un penjul. Bo sa dikon? Pasobra Aruba a pone placa, a tene radioton, Aruba a uni, tur radio a uni, por ta nan no, pasobra no, nan tin mester. E placa cu a traha dos scol na Haiti, anto dos scolnan aki ta placa di Radioton, ta con mi coy trobe? Teleton. Teleton, tur e conan ey a logra cera, si mi no ta hera, un miyon florin. Banconan a pone. Pueblo di Aruba a uni pa yuda Haiti. Mundo henter, scucha bon, mundo henter a uni pa yuda Haiti. Placa bay riba cuenta di Rode Kruis. Ta placa di pais Aruba. Y Hulanda pone placa. Hulanda tamba a pone. Pueblo a pone su placa. Pueblo, pueblo, ke men ami, e, tur hende na Aruba. Por ta bosonan no. Bosonan no, pasobra bosonan ta desgraciado. Pero pueblo tur hende a uni. A sera un miyon florin si mi no ta hera. Un miyon. Anto e un miyon ei Rode Kruis a kohe plaka mand'é pa asina nan traha dos skol pa e muchanan di Haiti. I bo ke mi bisa bo algu mas leu? Nos a kore kasi dos ora den sero pa yega e skol. I bo ke mi bisa bo un otro kos mas? Kiko ta na mi? Kiko a pone mi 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 kurpa kosa ora ku mi ta kore den outo pasobra nos ta bai den un jeep pa subi e sero ei pa yega na e skol. Anto mi ta mira tur e muchanan ta kana den santo pia abou pa nan yega e skol pasobra ta bai tin apertura di e skol. Ke men bo ta hunga un wega mal hunga ruman. Pasobra ta 12,000 hende a muri. Aruba y mundo henter a uni. Tur hende a pone placa pa nan por a manda placa pa straha. Awor ki mi ta bisando Aruba e koki, bosnan tur ta kore cos aki toch? Con Aruba a uni pa pone placa pa yuda Haiti y nos a manda. Un miyon. E plaka bai pa Rode Kruis na Aruba. Rode Kruis, e tempo ei, como e Peterson? Greg Peterson. Greg tabata na Kabes. na kabes i asina tur kos a wòrdu prepará i dia ku e skol tabata kla nan a invitá, Rode Kruis a invitá Mike Eman etcetera pa bai Haiti pa bai hasi apertura di e skol. Ami tamba bai. Anto ainda mi ta kòrda e kon aki tabata ora mi ta mira e konnan aki òf kon mi ta mira e hendenan na Haiti dia di temblor i despues tambe kon e muchanan aki ta kana pia bou tur na santo den seru stòf pa nan yega skol nan ta kana un ora anochi a kore dos ora den outo muchanan aki ta kana mi sa di nan ta biba den seru nan ta sali na pia ku nan mucha muhé ku nan saya nan unifòrm. Un ko pa nan yega skol sin koriente, no tin koriente, pa nan por haya les i edukashon. Ke men, anto abo ta bin bisa pone kos aki ku bo a koi plaka di Aruba, pais Aruba, p'esei tin mega debe. Brother, wak pa nada pasa bo nunka. I stop di bai na haitiano nan pidi bo voto pa boso tambe. Sí, pero boso bai na haitiano sí pa buska voto. Esei sí boso ta kampion, boso ke voto di haitiano. Pero prome chance bo haña bo ke tira nan kara. Wak wega, wak bon kiko bo sta hasi monche, wak kiko bo ta post. Kon aki, un ta koe hasi wega. Ta doshe mil hende muri na Haiti den e temblor ku tabata tin i mundu a yuda, paisnan grandi a yuda, Aruba tambe a yuda. I pueblo di Aruba a pone un miyon. Tur hende a pone, henter e pueblo pa yuda Haiti. Men si bo ta kòrda, i m'a bisa e gai ku a manda e kopa ami tambe, mi di, Ruman, stòp di hunga wega, stòp di hunga wega, bai buska drechi promé ku bo pone típikonan aki òf manda mi konan aki. Di, No, pero ami ta, ami ta avp ku mep. No, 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 ruman, bo ta bai muchu siegá tras di un lolo di awa, i si bo ta bai su tras, ke men bo tambe ta. M'a bis'é, pero ku un otro palabra, di palabra di pei, asina m'a bis'é. Anto konan aki pa ta bon pa aklariá pa kabritunan ku ta bai siegá, kabritunan di mep ku ta bai siegá tras di postnan aki, pa bo sa e bèrdat tras di e plaka ku a traha dos skol na Haiti ku ta e pueblo di Aruba kompleto den Teleton, Radioton a pone plaka aki i nos tabata kontento di por a mira ku dos skol a wòrdu trahá pa e muchanan di Haiti por a haya lès. Un biaha mas danki Aruba pa por a yuda. Pasobra loke a pasa nan y ketu bay e pais ta hopi hopi pober y loke a pasa bou tabata un cos increibel. Bo a mira edificionan, trabounan, payloader ta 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 busca manera di habri ainda lugarnan ka cay den otro pa bo asina bo haya hende na bida. Con nan ta benta hendenan den buraco Pa tapa nan, pa dera nan. Doshen mil hende bentá den un buraco, brother. No ta wega. Anto abo ta bin hunga politik barata. Ke kos aki? Dios par bo. Dios par bo famia. Monche, serio. Serio. Pero laga nos bay continua, pasobra djis aki rato bo ta bay tende e berdad ariba e asunto di John John Wesley. Ey, tene aki. Like and share awo. Like and share mesora pasobra awe tin premio! Awe tin premio. Dos or nos ta saka ganador, no? Dos or, dos or nos ta saka e ganador. Asina ta. Like and share mesora. Like and share mesora. Like and share. Mira e premionan aki, amo. Mira e premionan ku nos tin pa boso awe, amo. Mira e premionan ku nos tin pa bo. Ey, ruman. Mira e premionan, nos tin bòter di Abasia Rosé, Abasia Rosé. Nos tin Baileys tambe pa mama saboriá dia di mama. Nos tin cups, nos tin cupsnan tambe di bintikuater ora. Nos tin Bingo Aruba, Bingo Aruba. Nos tin teka di loto, teka di loto pa e Mini Mega Plus pa awe ku mei miyon i mañan shen mil ku Loto sinku. Mira nan aki, tur kos nos tin. Tambe nos tin karchi bingo pa yüli. Bueno, nan riba. Nan tei kaba karchinan di bingo pa yüli pa e grupo di karnaval pa e Reina di San Nicolas ku Empire. Tambe nos tin e shopping bag di di loto, nos tin pa bo tambe cups di 24 ora ku trempan, mousepad tambe. Ke mente un kos kompleto. Mira e bòter di Baileys. Mama ku su mama, mama ku su Baileys, ku su glas ku ijs, ku su Baileys den dje, ta saboria dia di mama. Òf un rosé di Abasia, sabroso. Òf tambe den su cups di trempan. Kiko mas mama kier, bo? Anto ku su karchi bingo pa e hunga bingo djadomingo, e dal e loto awe i mañan. Anto kiko, anto e shopping bag, e bai kumpra dos kos mas. Well, esei ta completo. Completo koe ta. Mira ei, mira tur e premionan. Like and share awor, wa like and share mesora, mesora, pasobra awe tin premio ku Enfoke 24 ora. Ta riba Facebook page bo tin ku like and share pa bo gana bo premionan. Nos ta bay sigui mesora, nos tin hopi informacion, pero prome ke esey shownan corda bon, nos tin un nor y binti caba aki ta bay aki y mi kier acorda bo riba Cool Squad abo, Cool Squad cu tey pa bo, Cool Squad, Cool Squad tey pa bo, anto Cool Squad tin e airco pa bo, e airco, busca e airco na Wexero Preto number nuebe, nos ta deliver 5836367, bay na Cool Squad na San Nicolas, busca bo airco. I tambe bo piesanan, bo gas di airco tur t'ei. Tambe mi kier a bisa bo ku candle oil ta e mihó azeta, butter kòrá, tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Buska di bo pa motornan diesel, pa transmission, pa motor di auto, motornan two stroke. Yega yega kumpra bo butter di azeta candle. I. Kòrda tambe riba Les Capuchinas. Buska bo desayuno trempan, bo kòfi na Les Capuchinas ku ta keda babou di Wintun. Babou di Wintun. Wintun tin regalo pa mama, e stoel di zoya, e e, bai buska di bo. Pero kòrda tambe riba Les Capuchinas ku tin bo kòfi, bo lunch. Djadumingu nan ta habri pa di mama, pa bo bin ku mama bin saboreá su kòfi. Pasa bishit'é. I kòrda tambe riba e e ambiente ku ta bai tin. Awe tin na Cámaras de Lobo, na Coral Plaza ta bai tin inskripshon. Pa e show ku ta bai tin mañan na Palo Marga, kaminda awe ta bai tin sakaminda di potret tur e koni ariba Sasaki ei. Ariba e kaminda e e Coral Plaza ta kaminda The Grand Fish ta. Bo ta haya Cámara de Lobos i einan bo ta haya bo lugar pa bo inscribí. Ta bai tin ambiente awe i mañan ta bai tin show, auto show, fever, rum, draimenti taira, tur esei na Palo Marga. Nan ta habi tres or, kuator show ta kuminsá. Buska bo ticket. Buska bo ticket na Citgo Boulevard, Citgo Essoville y tambe di Roti. Anto tambe tin Lick Your Vinger tambe. Tur einan Mindo Tire Shop tambe tin. Asina ta tambe tin un ambiente total. Hopi adrenalina, refmenti motor etc. Etc. Tur esey tin pa bo. Bekwin Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Caminda bo ta mira e logo di Bekwin, ta einan bo tin cu cumpra catochi, ruman. Pasobra e premionan ta bon pagá, wega di dos, tres i kuater sifra. Ecotec tin bo bòter, bo, bo, Ecotec tin bo baki di sushi, baki di sushi, pa bo kas i pa bo negoshi. Hasi uso di e servisio di Ecotec. Ami ta bisa bo, nan tin un bon servisio. Pasobra mi ta kliente i mi a bolbe agregá un otro lugá tambe, un otro barí mas i mi ta kontento pasobra tur djaweps, djaranson ta na kas, djaweps ta na. Ta na shop. Nan ta pasa buska e barí trankil. Taco Bell ta ei pa bo! E Fiesta Fry Supreme, e soft taco, hard taco, chalupa, quesadilla, burrito, Taco Bell, e fast food mas barata na Aruba, Santa Cruz tine full renoba no, cushina y tambe dining room. Pasa buska bo cos na Taco Bell y na Kini Kini Building patras di corte tambe nan ta ei y tambe ariba Sasaki nan ta warda ariba bo. Autocar! Tin bo autonan eléktriko? Bin pa nos sera bo deal mesora pa bo bai ku bo auto di koriente. Nada di service mas, nada di gasolin. Esei ta Autocar. Bateria pa auto, bateria pa truck, tambe nos tin. I si nos kambia bo taira, nos ta balansá e wielnan pa bo tambe. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó i kaba ku tur insekto indeseá, kakalaka, frominga, raton, djaka. Yama nos ta primito pa nos bin handle e ko'i pa bo mesora. Wine and Dine su restaurant ta on ku dia di mama. Nan ta bai tin brunch aya na Mumba, na Hadicurari. Pasa un rato tambe kinan na Surfside Beach Bar pabou di Curadi Airport ta. Tambe nan ta bai tin brunch pa mama. Hiba mama bai brunch na Surfside Beach Bar, na Mumba, na Hadicurari. Hib'é kome na Ke Pasa. Hib'é kome tambe na Fishes and More òf na Salt and Pepper. Restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo tambe pa dia di mama. Anto bo tin problema ku djente ruman? Bo ke smile sin miedo? Awal e ora si bo ke smile sin miedo, bo tin ku bai Dental Solution. Nan tin un oferta spesial awor aki pa bo diseñá bo sonrisa. Esei ta Ku Dental Solution ku ta warda ariba bo. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku Airtag tin e regalo pa mama mañan so, mañan so ganga ariba e airconan gri diestres di mei di ocho or pa diesdos or, ocho or pa diesdos or, shete shen nobenta i nuebe florin. Bo ta bin bai ke erko. Mama lo keda kontento si bo regal'é un erko. Kere mi! Anto mama meresé un erko pa e drumi trankil i dushi ku su erko nobo. Anto na Airtec na Curistad dos, mañan di ocho pa diesdos, bo ta hay un ganga riba e erkonan aki pa shete shen 99 heldu. Apex ta warda bo pasobra nan tin e cement di mas fresco na Aruba. Apex, esey ta na Barcadera. Nan tin bloki, paver, santo, tur tin pa bo. Yega, yama nos, nos ta bin deliver. No ta problema. Nos ta cla pa yuda bo. Si bo kier servicio di bode, servicio di courier, cu tambe entrega carta, laga nan cu proof of delivery, entrega di invitacion, e ora bo mester forma parti di e service corporativo di Post Aruba NV. Yama nan awe, 592 0804. Island Finance tin bo plaka ku bo ta buskando. Bo ta buskando un loan, bo tin algun idea, algun plan, etc. Awel e ora ei buska bo suma di plaka na Island Finance i trankil trankil bo ta hasi bo soño bira realidat. Blossoms, Blossoms ta habrí. Pa dia di mama, bo a bisa bo caba no? Wak, nan tin un menu pa mama, un menu special pa dia di mama. Esey ta Blossoms. 12 pa tres nan ta habi djadomingo, 12 pa tres pa mama bin lunch y seis pa dies pa hiba mama dinner. Si, esey ta na Blossoms. No lubida, nan ta warda bo. Um, Corda tambe ariba, corda tambe ariba E un seis sinku ku ta e number di forenses, si bo ta envolví den un aksidente, bo tin ku yama un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente. Bo seguro ta haña tur informashon i e drechamentu ta bai mas rápido. Danki na un seis sinku di forenses. Smart System Security tin alarma i kámara di seguridat. 588 4259. Esei ta e number di telefòn di Smart System Security. A to Z Roof and Home Restorations. Problema ku dak? Awel, yama nan mesora. No laga baka hoga ku bo dak. Yama nan awe mes, 7 41, 48 10. Nos ta kita dak, pone dak, drecha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, nos ta handle. Atco Heavy Equipment, si abo ta buskando lugá Pa lastra e container hib'é di un lugar pa otro, yama Atco Heavy Equipment. Nan tin truck special cu e servicio aki. Bo ke bo ke rosa un tereno, bo ke basha un edificio abou, bieu, pa bo traha nobo, yama nan. Nan ta basha tur cu abou, bai cu e material tambe. Laga e lugar clean clean, virgin virgin, cla pa bo ranca sali. Y tambe shownan, mi kier a djis corda bo rato, Ariba gloria. Gloria ta warda riba bo. Gloria ta warda riba bo. Pasobra na gloria amistadnan, famianan, tur ta pasa ratonan hopi, hopi dushi mes. Esei ta na gloria. Gloria ta warda bo. Bo bin wak movie, bo bin bebe koffie na Starbucks for mainta, tin Lettuce Eat ku kumindanan saludabel, bo tin pizza pizza, ice cream, un sekshon kaminda bo por sinta trankil ku un mesa etc. Saboreá algu ku tin einan i traha. Bo tin stay and play, kaminda muchanan por hunga, lugá pa muchanan hunga. Bo tin PF Chang, tremendo restaurant, kaminda Patrick ta bai treat mi awe. Bo tin Sizzle ku ta keda na Gloria tambe. Bo tin Olive Garden, bo por wak movie, shownan yega na Gloria. Awe djabièrnè, mañan djasabra i djadomingo. Hiba mama bay come tambe na un dje restaurantnan na Gloria pasobra mama merece esey. Hiba nan y weekend completo pasa ratonan dushi inolvidabel como amistad y famia na Gloria. E set on this di Office Systems ta warda riba bo. Esey ta Office Systems Aruba. ku tin un tremendo servisio i amabilidat. Nan tin e stulnan di setondes pa kuida bo lomba. Frankrijkstraat dies, einan e ta situá. Pasa un rato, nos ta warda bo ku tur kos ku bo mester tambe pa bo ofisina. Un lèsenar, e stulnan di setondes, kosnan pa file bo kona na ofisina, maestronan, dosentenan ku mester material tambe nos tin pa bo, pa asina bo por traha trankil den bo aña eskolar ku e materialnan ku nos ta bende bo. CarQuest ta bende bo loke bo mester pa service bo auto i pa tene bo auto kontento, tapijt, wiper etc. Oil filter, air filter, fuel filter, azeta, hopi kos nos tin pa bo aya, tapi wiel di auto, tur esaki bo ta haya na CarQuest. Na Piedra Plata nos ta situa i nos ta warda ariba bo na CarQuest. Yega serka nos, nos ta ei pa bo. I si bo mester piesa pa bo auto ku ta pará, Nos ta ordere pa bo i asina bo ka kore ta subi kaminda bek. Fast Ticket den Branch ta kaminda ku nos por bende bo e ticket pa bo bai biaha. Sí, e ticket pa bo bai biaha unda ku bo ke i nos ta bisa bo mesora kiko kada pais ta eksihí i si bo tin ku hasi un hasi un kambio di bo ticket bo ta bin serka nos, nos ta yuda bo tambe hasi kambio ariba e ticket. Tur esei na Fast Ticket den Branch. Meskos mi ke rekorda bo ariba. E avionnan di Inter Inter Island Express di Fast sinku ocho ocho sero seis kuarenta, e avion ta hiba karga di dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Ultimate Landscaping tambe tin e vas e pòchi di mata pa mama, regalo i e matanan ku mama kier, bo ta hay'é na Ultimate Landscaping na Nijhofstraat ku ta habrí for trempan. Pasa bishitá nan. Tambe mi kier avisa bo ku Eco Gas tin bo bòter di gas. Eco gas tin bo bòter di gas, anto pasa na Tanki Flip, drive thru, nos ta bende bo bòter gas i djun sigui ku bo outo, nos meta saki e bòter, pone un bòter yen limpi pa bo bai kuné, pa asina bo por kushiná trankil i hasi bo barbecue, esei ta Eco gas. I si bo ta kushiná na kas òf bo tin bo ta usa hopi gas, nos tin e servisio tambe komersial, 592 7292 i nos ta bin deliver e gas pa bo. Kòrda ku Brazil Taekwondo Stichting Tin Cas Bon Taekwondo Cup. Esaki ta bai ta dia 27 di mei na sentro di bario Brazil di Nuebor. Muchanan ta paga dies florin, adultonan ta paga diesinku. Wega di taekwondo y laga bo yu gusta e deporte aki tambe y ora e tambe por join. Shona like and share mesora. Like and share paso awe tin premio, awe tin premio cu like and share. Bo a bisa bo awor e caba. Tin premio awe cu like and share y mi kier pa bo gana pasobra mama mester gana premio awe Ku like en share. Esei ta bòter di Baileys, bòter di Abasia Rosé, cups di bintikuater ora ku trempan, mousepad, ticket di bingo pa pa juli i pa djadumingu awor tambe, ticket di loto, loto sinku i mini mega plus, tambe shopping bag, hopi premio tin. Ke men ya bo sa, abo. Por ta ganador. Dos hende ta bay gana e premionan aki cu ta regalo pa dia di mama, Baileys, Abasia, Cups, Lotto, Bingo, hopi cos. Men abo tambe por gana. E campeon cu ta warda bo cu e pargo, pisca cora na mochi, picuda, filet di tuna, tur ta warda bo na campeon, siboyo pica tempera, banana, traha un bon pisca pa mama come djadomingo. Laga nos bay mesora, pasobra djis que nos tin entrevista, nos tin un cortico kinan awor aki cu. E miembronan di Lions Club, nos tin presidente di Lions Club ki den nan, Rubin Ponson. Ta bai papia ku nos un rato pasobra ku e grupo di hobennan di Lions Club ku ta kon e Leo Club? Leo Club. Leo Club. Ta bai tin un evento spesial anto esaki ta bai destiná pa un kos hopi bunita. Pasobra mi mes ta sostené i move duru ku e fundashon aki i awe mi a ripará ku nan ta bai tin un evento den fin di siman si mi no ta herá i e ta bai konta nos un tiki riba dje e ta destiná pa Luna Foundation pero Rubin konta nos i kon pueblo por sostené shownan skucha bon kiko i mi ta bisa bo ku e ta hopi importante e ta hopi importante e proyekto ku Leo Club ta bezig kuné. E ta algo bunita i ta algo importante, e ta nesesario. Dikon? Pasobra negligensia di hende ta pone ku Luna Foundation mester sali pa reskatá maskotanan ku ta den mal kondishon. Tur dia mi ta yuda nan di mardugá sinkor pa dies or. tur dia. I loke Leo Club ta bezig kuné, mi kier pa boso sostené. Pasobra loke nan ta bezig kuné ta hopi importante pa yuda maskotanan di hendenan negligente. Pero Rubin, felis merdia. Bon dia Patrick, bon dia Speed, bon dia tur boso siguidornan. No en berdad manera bo a bisa Aruba Lions Club tin su grupo di hobennan cu ta e Leo Club Aruba y semper nos ta traha riba proyectonan bunita manera bo a bisa y esaki tambe ta un di nan. Nos ta e aña aki eigenlijk a kuminsá ku diferente proyektonan pa komunidat, tanto den Aruba Lions Club mes i e Leo Club. Awor aki loke nos ta purba hasi ta kombiná tur dos huntu, dus e proyektonan tur dos ta partisipá den esakinan. En bèrdat nos tin pa mañan e Leo Club ku ta e hóbennan Entre diesdos ku diesshete aña. E bunita di esaki ta ku ta nan mes a bin ku e idea aki. Nos ta bai ta rekordando kuminda pa kachó. Kon e por hasi esaki? Mañan djasabra entre dies or ku diesdos or nos lo ta bai ta na nos klup ku ta na Engelandstraat dilanti Eagle Tennis Club einan. Y bo por pasa, bo por bay cualkier caminda cumpra un saco e cuminda, e por ta un saco grandi, e por ta un saco chikito, tur ta yuda nos. Anto dies or pa diesdos or, dies or, dies or y mainta pa diesdos or y merdia, nos ta bay ta presente eynan y bo ta djis pasa cu bo auto, drop off e saco y nos ta bay colectando e saconan aki di cuminda, wak cuanto nos por haña. I esaki lo bai e proyekto di Leo Club lo enserá ku nan lo bai e siguiente wikènt na Luna Foundation i entregá e kuminda nan aki na Luna Foundation. Nos a hasi un research, nos a papia ku Luna Foundation kaba ora esaki i lokual ku mas nan ta den nesesidat di dje ta kuminda pa kachó. Anto Kiko ta bai sosodé e siguiente siman? Ku e muchanan di Leo Club ta bai na Luna Foundation i e dia aki nan lo bai yuda baña e kachónan, hasi e lugánan limpi durante e dia ei pa e ta un muestra di apresio pa e trabou ku Luna Foundation ta hasi i tambe alabes e muchanan aki ta siña hasi trabounan boluntario tambe. Dus esei ta e gran parti ku nan ta siña traha den ekipo, nan ta siña reuní huntu, siña bin ku proyekto i siña kon pa bai hasi e trabou boluntarionan aki. Mi ta kere esaki ta un bon momento pa kòrda riba nos animalnan ku ta sin doño, ku Luna Foundation ta take care di nan i nos ta den e kaso aki ku e muchanan di Leo Club ta bai yuda pa entregá nan e kumindanan aki, hasi un donashon di esaki na e. I pa esei nos ta pidi klaramente e ayudo di pueblo pa kualkier un ku mañan por ta riba kaya, bo ta pasa kualkier supermarket unda ku ta ku bo por kumpra un sako di kuminda, pasa lag'é pa nos na nos clubhuis i nos lo zòrg pa e siguiente siman tur esakinan lo bai wòrdu entregá. E duna nos e adres y si tin un numero di telefon cu nan yama bosnan tambe. E adres corect ta e. Engelandstraat Djesun. Djesun. Banda di, shownan, banda di e Eagle Tennis Court. Dilanti. Dilanti dje. Si. Eagle Tennis Court. Caminda tin e lugar di Playa Alegre, caminda met Budweiser, un poco pabou, otro banda bo ta haya e lugar di tennis. Tegenover di dje bo ta haya e sede di Lions Club. Mañan di dies or pa diesdos or. Pueblo kumpra un sako di kuminda i kachó hib'é. E trabou ku e hende aki ta hasi na Luna Foundation ta hopi bunita, hopi importante. Pero mi ta djis algun ehèmpel. E hende aki ta wòrdu yamá, por ehèmpel, pasobra un kachó ou ta dal e. Nan ta bai busk'é riba kaya, pasobra ta e kachónan ku ta riba kaya poko dia nan haya un banikoleo, heup kibrá. Nan a sre un pitbull. Nan a skapa e kachó aki. Poko dia a yama nan pasobra un desgrasiado a kap un kachó ku riba su kof sin un kòrtá ku machete. Nan a bai, nan a rescue. Hende a yama nan, nan a bai, nan a rescue e kachó. Awe e kachó t'ei kontentu. Nan a hib'é, dòkter a traha kuné. E kachó ta happy. Bo ta yega einan, mi ta yega einan sinku ora di mardugá, e kachó kontentu. Dun'é kuminda. Ey, tene ki kachónan bon kuidá ta fiel na su doño. Bo tin ku kuida bo kachó. Bo no por laga bo kachó mará na kadena den solo. Bo no por keda dun'é sin awa. Si bo ke un kachó, bo tin ku trat'é bon. Dun'é su kuminda. Pone awa dos bes pa dia, kambia su awa. Asina bo tin ku kria un kachó. I hera, mi kachó no biba paden, ruman. Ta men, ami ta kuater tin. Nan ta drumi den airco. Nan ta drumi paden, ke men nan ta happy tur dia, hasta ice cream nan ta kome. Nan ta kome galiña hòrná, nan ta kome ice cream, leu leu chicken wings, tur esei mi kachó nan ta kome. Mi kasá ta hende ku nan duna nan kumida tur dia, prepará nan ta yu kumida dos be pa dia, pa bo tin un bista. Pero e bunita proyekto aki di Leo Club, ku ta hóbennan ku ta kai bou di Lions Club, Mi ke pa Aruba sostené nan. Mañan dies or pa diesdos or. I mi ta kere mañan nos ta bai tei ku bintikuater ora live i nuebe or bos tin hende nan kaba? Sí, sí, mi ta kere trempan nos ta bai kuminsá ta preparando kaba, sí. Nuebe or. Mañan, mañan ami no por bin pero mi ta laga mi koleganan bin pasobra e ora ei mi ta na Luna Foundation ta bezig tambe pariba ya yudando nan di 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 sinku or pa dies or i pero mi ta kere ku Aruba ban respondé ban kumpra Abo por kuminsá e kuminda, e por ta un chikito, e por ta un grandi, etcetera. Drop off e e e e sai kuminda aki di dies pa diesdos na e sede di Lions Club. Pasobra Leo Club ta bezig otro siman nan ta bai entregá e kumindanan i nan ta bai ta parti di e proyekto ku tur dia, skucha mi bon, skucha bon, tur dia. Luna Foundation tin grupo di boluntario. Un grupo ta bai awe. Henter siman tin boluntarionan ku tei. Awe tin un grupo ki un ta baha merdia, ta subi un otro atardi. Tur hende ta yuda pa kuida e kachónan aki. Di kual un parti di nan tur luna ta bai Merka den un biahe. Un freedom flight nan ta yama nan. Anto na Merka hendenan, turistanan of hendenan ku ta bou ta ta adoptá e kachónan aki. Pero nan ta bai ya kaba prepará ku nan vakuna, operá, tur kachó ta wòrdu operá etsetera i nan ta bai ku un biahe pa Merka kaminda nan ta risibí nan. I ta pueblo tin ku yuda pa asina e kachónan aki wòrdu reskatá pasobra tur dia ta drenta kachó nobo. Hendenan puppynan na kantidat. Na dado momento nan ta bisa no wara mi por tuma tur. Pasobra ta einan tin mas ku shen kachó ku ta wòrdu reskatá i tur dia nan tin ku kome. Tur dia e kachónan ta kome. Pa bo komprondé kuantu trabou i nan tin. P'esei nan tin diferente shift i tur shift ta hendenan boluntario ku ta traha, dediká nan tempu pa yuda Luna Foundation, Zoe, Konijn ta na kabes. Esei ta stima kachó, stima bestia ku su alma, ku su kurpa kompleto. E tin nan di mainta te atardi, tur dia. I e boluntarionan tin un tim, ta men tur dia. Djaluna tin un tim, djamars tin un tim, djaranson tin, henter siman tin un tim kada biaha ku ta bin yuda. Kada un ta dediká un dia, un par di ora na e fundashon. Pero kuminda ta nesesario. Kuminda di kachó ta nesesario. Ta p'esei mes awo ki mi a haya idea ki awe el a yama mi, el a bisa mi, esta Rubin, si nos por duna un yudansa na e muchanan di Leo Club. Ora mi a wak mi di, kon por laga ruman? Pa colmo ta pa Luna Foundation. Ke men kumpra bo saki kuminda awe mes si bo ke, òf mañana mainta. Anto dies pa djes, entre dies or ku djes or bo ta bo ta pasa laga e saki kuminda aki Pa e Luna Foundation pasobra otro siman nan ta bai hib'é i nan mes ta bai ta parti di e trabounan ku ta tuma lugar tur dia pasobra tur dia nan ta laba tur e houlanan dje kachónan imagina bo tur dia e houlanan ta wòrdu labá tin mas ku sinkuenta houla sa kaba son kuantu trabou ta tuma lugar por ta bo no sa pero un dia bo tin ku yama e e presidente ku ta na kabes Zoe anto bis'é bo ke kore un dia. Stage na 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 Luna Foundation anto bo ta bai a sa kon pisá e trabou ta ku e Luna Foundation ta hasi. Rubin, bo invitashon un biaha mas pa e pueblo di Aruba pa sostené e proyekto aki. Sí, no, Speed, bèrdat kaminda tin hendenan boluntario ta traha semper e ta e ta pa nos un. placer pa wak esey como Lions tambe nos ta haci e trabounan boluntario y y mi ta kere esaki ta un bon oportunidad y y un bunita proyecto cu cu nos lo por bay haci cu e muchanan di Leo Club. Nos tin mas proyectonan na caminda si den e ultimo aña leonistico cu ta caba na juli, pero nos ta bay tin por ehempel otro luna tambe nos ta bay tin un health fair cu ta bay ta tres di juni, nos ta bay tin un na mes un club nos ta bay tin diferente seccionnan di control di riba bo salud, entre otro pa wowo, pa horea, djente, etcetera, y nos lo bay haci un invitacion pronto riba esey tambe cu ta bay ta bira algo grandi y. Asina nos ta hincando e tempo y proyectonan pa comunidad y mi ta kere esun di Luna Foundation aki tambe lo bay bira algo grandi pa e muchanan di Leo Club. Nan ta hopi con bisa entusiast pa pa mira e proyecto aki bira algo grandi y mi ta kere esaki lo bira grandi sigur cu e ayudo di comunidad. Mi ta pidi un y tur ainda pa mañan bo ta riba caya of sali un rato entre dies or cu diesdos or, pasa busca un saco di cuminda, e por ta ki tamaño cu ta, e por ta caha di cuminda di bleki tambe. Tambe si. Cuminda di bleki tambe si. Cuminda di bleki tambe por, pero en todo caso nos ta keda mantene si na cuminda. Esunnan cu no por haci of bin cu e saco, Nos por tuma efectivo tambe, nos por tuma placa y nos ta bay wak cuanto nos por recorda cu esaki y cumpre na cuminda tambe, pasobra e ta keda pa e proyecto aki di Luna Foundation. Si mañan bo por pasa entre dies or cu diesdos or y si ta placa bo ke duna of bo ta cumpra e cuminda trece, cual pa nos ta mas facil, pero placa tambe ta cuanto cu nos recorda tur ta bay wordo hinca cien por ciento bek den. E proyekto di Luna Foundation ku ta pa yuda kumpra kuminda pa e kachónan i nan. I e siguiente siman kaba mi ta kere boso lo bai risibí e potrètnan, video, kon e muchanan aki a hasi e entrega di e kumindanan aki i kon awor aki tin mas o ménos un diesinku. Sí. Nos ta spera ku den e próksimo òf den e aña ku bai bin aki, e aña leonístiko aki, nos lo bai laga e grup e club crece si cu mas mucha asina nos por haci proyectonan hopi mas grandi cu esaki. Shownan no ta solamente pa cachónan adulto pero tambe si bo por cumpra cuminda pa cachónan puppy. Esaki ta djis un peticion cu ta wòrdu haci, cumpra cuminda pa puppy y cachó adulto pasobra tin hopi puppy tambe, cachónan ta haya yu, hende ta wòri, nan no ta opera cachó, cachó ta haya yu, bo ta haya dies yu. Kachónan ku dies yu ta nan ta bin ku mama ku tur e denan, mester kria e mama, kria e yunan tambe i poko poko ora nan bira mas grandi operá nan i nan ta bai e eksterior pasobra den eksterior si nan tin baló pa nan pasobra esnan ku a kousa e koke ku e kachó no tin baló pa maskota. Nan ke maskota pero nan ta kuida nan. Nan ta laga nan pa nan kuenta, nan ta mara nan na kadena den solo, no esei no por. Pero kuminda di puppy, kuminda pa kachónan adulto i tambe kuminda di bleki. Tambe ta bon pasobra ta mix e cuminda di di saco cu esun di bleki y cacho ta hay un tiki mas sabor pa e saborea su cuminda. E merece tambe. Y si bo tin un bo tin cu yama Zoe si bo ke rescue un cacho bo ke tuma un cacho bo ke tuma un cacho y cu bo ta serio tin bunita cacho eynan pa bo. Tin bunita cacho. Si, hopi bon. Ke menos danki Rubin. No bay keda si bo tin un di pura bo ta warda un rato pasobra mi ke bay haci algo cu bo prome cu bo bay y awor mañan nos ta Ok. Bon. Pero shona, tin mas cos ta pasando na Aruba. Pascal, ey, like and share, pasobra nos ta den saca e premio aki. Den dies minuut nos ta saca e premio di like and share. Asina ta, like and share. Pascal, bo sa cu e John Wesley nan tin otro plan, no? Gobierno aki nan sincero cu e pueblo, no? Kiko e plan, no? Cera un scol, anto saca nan for dje den, anto manda nan John Wesley. Agara nan. Ken manda nan John Wesley? Tin un skol nan werk na San Nicolas, pasobra nan tin plaka pa drecha skol. Anto e ora nan ta bisa, no, ban sera esaki, nan tin nan plan, nan tin nan plannan diabóliko, no. Nan ta sera un, anto e ora dor ku esei ta den mas o menos kondishon, anto dor ku i dor ku nan ta hopi strèng, anto e ora mester sera e skol. Anto asina e Molina bisa to. Alvin Molina. Anto e ora e minister bobo ku nos tin a disidí ku ta sera skol, anto e ora tin un otro skol ku ta bai wòrdu saká. Pasobra nan skol ta na werk i e ta bira un cholo house despues tambe, pa bo sa, pasobra nan no ta papia di plan pa dreche. Pero na liña nos tin Mike Cayman ku a gara gobièrnu un biaha mas ku su weganan. Señor Eman, felis merdia. Felis merdia, felis atardi Patrick y Speed. Si, esai ta corecto. Durante e dianan aki cu nos a bay den conversacion cu maestronan di scol, cu tambe e studiantenan y na prome instante nos a pensa cu e unico motibo di ceramento di John Wesley College tabata ta pa motibo cu e cantidad di alumnonan a bay reduciendo y ayera nos a papia tambe ariba un di e motibonan caminda cu mes a subi e schoolgeld aña pasa di 350 florin pa 650 florin, locual ta 300 florin mas cu Abraham de Vest School cu tambe ta un mavo cu ta un par di shen meter mas leu di John Wesley College. Ke men un momento cu un decision asina wordo tuma y gobierno no ta sostene e fundacion cu fondonan necesario pa evita cu nan tin cu subi e schoolgeld di e forma abrumador aki, logicamente e cantidad di muchanan cu por bay e scol e mes ta bay reduciendo y esey ta e consecuencia tambe cu e scol a mira un reduccion grandi. Desde di 2017 cifranan cu ta mustra nos cu e scol a cuminsa perde studiantenan y un parti importante di esaki ta cu continuamente ta mira cu e atencion cu mester a duna na San Nicolas y na e scol aki no a wordo duna y al contrario tabata tin sigur desde aña pasa practicamente un maneho cu a conduci cu e scol a perde un cantidad hopi hopi grandi y esaki ta directamente relata na e aumento dramatico di schoolgeld. Ora nos a pensa cu esey ta e unico motibo cu ta laga un situacion asina surgi cu No ta di mal pensamentu su tras, simplemente un mal maneho. Awe nos a bin descubri cu tin un malicia hopi, hopi grandi tras di henter e asunto aki. E malicia ta cu Graaf van Zinzendorf, cu ta un basisschool na San Nicolas, e edificio ta den un situacion deplorabel y e fundacion no ta hañando sosten di gobierno pa drecha edificio y edificio ta yegando na un punto caminda cu no ta responsabel mas pa e muchanan keda haña scol eydenan y e ora ey bista di e fundacion a cay ariba John Wesley College. Nan no por yuda tampoco, nan tin cu bay un caminda. Un banda nan tin un scol cu ta bloeden dood door di e mesun situacion financiero cu nan tin cu mester a subi schoolgeld. Awor ta bay muda. John Wesley College nomber ta bay, mavo ta bay y ta bira e basisschool pa por huisvest e momento ey Graaf van Zinzendorf y Graaf van Zinzendorf e edificio ta bay bira e ora ey un ruina manera cu nos a bin ta custuma cu gobernacionnan di e seo di mep. Por a tende awe cu lo a bisa for di. Den defensa di Minister Endy Croes cu tempo di Gobernador di Mike Eman a inverti den scolnan na Haiti en bes di inverti den scolnan na Aruba. Na mi cuminsa na corigi henter e ponencia ey cu na momento cu tabata tin un temblor devastador na Haiti caminda cu miles y miles y miles di persona a fayece nos a bay Hopi korto despues di e temblor ei nos a bai Haiti, nos a bai ku Rode Kruis, nos a konstatá e situashon hopi, hopi doloroso, miles di persona a fayesé, hopi di nan ku famianan na Aruba, famianan di komunidat haitiano, den un dolor enormemente grandi. Nos a bin bèk i Aruba, Rode Kruis a organisá ku apoyo di gobièrnu un teleton. Un fundraising caminda cu e pueblo di Aruba como ora cu mi a conversa cu Rode Kruis Internacional a bisa mi per capita ora bo reken kico e donacion di e pueblo Arubano ta pa cabes di cada ciudadano cu cualkier otro pais na mundo Aruba su gemiddelde ta mas halto cu Tur res di mundu pa bo bisa ki sentimiento di ora ku bo ta haña atake ku e komunidat di Haiti òf Haiti, nan ta kere ku nan ta bisando algu ku por ta sona popular, pero e pueblo aki na momento ku Haiti a sufri e temblor ei ta e pueblo ku mas a respondé per capita ku nan donashonnan na Rode Kruis e tempu ei. E tempu ei Rode Kruis a haña kasi tres miyon florin i ora ku nos a hasi un siguiente bishita na Haiti nos a bisa e gobièrnu haitiano ku nos a pidi Rode Kruis. Pa no simpelmente hinka e plaka den un pòt grandi ku bo no sa nunka unda e plaka ta bai, hopi kosnan mester wòrdu drechá i nunka tin un identifikashon kla di kiko tabata e aporte di Aruba. Normalmente Rode Kruis ta pone den e pòt grandi i nunka bo sa mas Aruba a kontribuí ku tres mion, kiko konkretamente a wòrdu hasí. Sigur e ta wòrdu usá bon pasobra Rode Kruis ta un instituto serio pero bo no por identifiká kiko tabata e aporte di Aruba pa bo haña tambe e satisfakshon ku Bo por mira, sinti i wak e kontribushon di Aruba. I e tempu ei a disidí ku ta bai restorá dos skol den un di e barionan di mas difísil, doloroso, ku a sufri konsekuensia di e temblor i e tres mion florin aki a wòrdu invertí dor di Rode Kruis den e dos skolnan ku a wòrdu restorá i ora ku e skolnan a wòrdu habrí nos a presentá tambe na e momento ei i sigur ta un satisfakshon Hopi grandi pa kompañá Rode Kruis pa tabata parti di e proseso aki. Mi no sa Smit of abo of ken a bai ku mi, pero mi ta sigur ku esnan ku a bai por kòrda e emoshon, e gratitut ku tabata tin un rato pa koregí esei ku no tabata plaka di gobièrnu di Aruba, pero di e pueblo di Aruba ku direktamente a kontribuí e tempu ei na e teleton ku Rode Kruis a organisá. I mi ta keda hopi kontentu ku Aruba por a aportá den manera aki ku un komunidat ku tabata biba den dolor. Pa lokual ta rèkòrt di e gobièrnunan di avp, mi ta kere bo mester hopi hopi pudor pa por bai purba kuestioná ariba un tema di restaurashon òf renovashon di edifisionan, sea skolnan òf edifisionan monumental. Un partido mep. ku histórikamente a laga e pais aki kada bes nos a haña ruina tras di ruina. Epokanan di Henny Eman despues di gobernashon, ruinanan di hotel. Mi ta kòrda e stadhuis ku awe nos tur ta orguyoso kaminda tur hende ta kasa, un ruina. A bira un chòlhous. Tabata kima tur siman. Sionel Oduber a laga einan, e gobernashon di mep a laga einan. Ora gobièrnu di Henny Eman a bin a restorá e stadhuis. Awe e ta orguyo di nos pais. Tur hende ta para einan sa ku potret. Nos ta bai einan, e ta nos senso. E ta e sentro di unda Aruba ta sinti ku e tin un di e monumentonan ku e por desplegá na mundu henter. E bestuurskantoor di pais, bo gobernashon di bo pais, nan a laga na ruina. Ta paloma tabata tin eden, ta djaka tabata tin edennan, un lugá gewon di e gobernashon di e pais aki ku nos mester a restorá, salba, Traha un kokolishi den kual nan ta sintá tur dia. Edifisionan uno tras di otro nos a restorá pa Aruba por a haña un kara atrobe. I pa lokual ta skolnan, Patrick Smith, mi ta kere bos ta kòrda, algun siman pasá mi ta sintá ku boso den studio i nos ta reflekshonando ariba e situashon den pais Aruba i mi tabata bisa boso mi ta kere ku pronto Mi ta bai ta bek den studio, awe mi no ta den studio, pero mi lo ta bek den studio i nos lo ta papiando riba skolnan ku ta bai kai den deterioro na Aruba, pasobra Aruba tin mas di sesenta skol i mi sa durante nos gobernashon nos a pasa añanan ta hasi un inhal di restaurashon, renobashon di skolnan ku a kai den e mesun abismo ku awe nos ta mira Juliana School ku Beatrix School i awor ta Graaf van Zinzendorf di ski tin ku muda pa tambe keda un ruina ku ta e práktika di e gobièrnu di mep. Pasobra por ta nan ta pensa ora bo pone plaka pa drecha un skol nan no ta gana voto kuné òf e plaka ei no por bai pa friends and family pero e ta e práktika di gobièrnu di mep i awe ta ripití. Sinku aña no tabata tin un restaurashon No tabata tin un renobacion, no tin mantencion di scolnan. Durante di nos tempo nos a haña edificionan monamental, edificionan cu ora bo decidi bo ta bay drecha nan, si e ta costa normal tres miyon, ora cu ta un edificio monumental e ta costa seis miyon florin. Wel, edificionan monumental asina, manera ta La Salle College, un scol historico monumental di pais Aruba, nos a tum'e. E responsabilidat nos por a bisa no tin plaka, ban wak kua otro kaminda nos tin ke den, hür edifisio di friends and family manera hende ta hasi. No, nos a disidí unda ku ta buska ta skrap e sèn i ta restorá e edifisio. Mira e awe, mira ora bo pasa mèrdia einan, ora bo wak e muchanan sali ku nan uniform, kon orguyoso bo ta sinti bo ku bo ta wak e muchanan ta sali for di un skol monumental restorá. Meskos. ta ku Dominicus College, meskos ta ku Rosa College, meskos ku ta Rosario College, un di e skolnan chikitin ku Aruba tin ku ta ègt banda di misa den e sfer di kon iglesia a perkurá pa edukashon na Aruba, nos a restorá nan práktikamente den nan estado original, tegel pa tegel, glas pa glas, bentana pa bentana, dakpan pa dakpan. Mi ta kere ora ku nan ta na e fundeshi. Ta drechando fundeshi m'a pasa. Ora ku nan ta ne e drechando e bentananan m'a pasa. Ora nan ta ne dakpannan m'a pasa. Pasobra nos tin interes pa e restaurashon di e pais aki. Nos tin interes pa e renovashon di e pais aki. E hendenan aki ni sa kon e edifisionan aki ta bezig ta kai den otro pasobra nan ningun ningun interes. I si bo mira e kantidat di skolnan ku nos a drecha na San Nicolas, mi ta kòrda Teresita School, banda di misa. Si hendenan i ta bishita misa, si nan ta bai un entiero, si nan ta bai un kasamentu, bo mester a por a mira na bo banda links e skol ku tabata tur tablá ku plywood ku gobièrnu di mep a laga, ku un di e promé trabounan ku nos a hasi tabata restorá, renobá e skol. E pasa awe ora bo ta parker den e parking lot di Teresita, iglesia di Teresita, misa di Teresita, bo ta wak kon. Bunita e skol aki a keda renobá durante di nos tempu. Meskos ta Paulus School, meskos ta Sint Augustinus School, meskos ta Abraham de Wet School, meskos ta Colegio Filomena, Pieter Boer, asta e John Wesley ku awe nan ke bai usa pasobra ku nos a renob'é e tempu ei. Anto nos tin un Graaf van Zinzendorf ku nan probablemente nos no tin bisa prueba di esaki pero nos a asumí ku e fundashon SPCOA a bai serka gobièrnu i bisa nan, Bo sa, nos tin ku restorá edifisio aki. Gobièrnu bisa nan, Nos no tin sèn, pasobra sèn aki tin pa outo, pa friends and family. So nos tin plaka, nos no tin sèn pa drecha e edifisio ei. Wak kon nos tin Juliana School ku Beatrice School kaba, ke ben esei no ta nos prioridat. Nan haña nan mes obligá. Nan mes a bai sinta pensa e ora ei ta kon nan ta bai hasi. E skol ei tin sesenta mucha so, esun aki tin riba doshe mucha, wèl nos ta gewoon verhuis esun skol pa e otro, nos ta sera John Wesley College. Esei ta e realidat ku awe nos a bin diskubrí, un malisia, un falta di responsabilidat pa ku edukashon, pa ku San Nicolas, pa ku nos muchanan. E ta totalmente inakseptabel, pero esei ta e realidat. Awe nos ta bai kuminsá mira i. Kòrda mi bon, aki pari siman nos ta bai kuminsá tende ku hèki a kai kinan, vèn a kai enanan, dak ta lik, plafon ta lik, bentana a kai, trapi ta kibrá, pasobra sinku aña bo no por biba sin mantenshon. Si bo tin un kas, bo sa kon bo tin ku mantené tur dia, wèl, Aruba bo tin ku mantené tur dia, barionan bo tin ku mantené tur dia, karetera bo tin ku mantené tur dia, palonan di lus bo tin ku mantené tur dia i na Aruba no tin mantenshon na e momento aki. E úniko plaka ku nos ta haña tur dia na tur e belastingnan ku nos ta kobrando, miyones i miyones èkstra di BBO, tur ta bayendo den lugarnan ku nos no por wak. Nos no ta wak un bario, nos no ta wak un skol, nos no ta wak un edifisio, nos ta wak un pida karetera na Santa Cruz pa tene algun hende kontento, mesun friends and family, pero Aruba kompleto ta den un deterioro total. Well, ban wak kiko di pasa awo, den e dianan nos dilanti, ke men awor aki nan ta hunga un wega skondi i awor ki ta deskubrí nan tambe. Speed, weganan peligroso pasobra na e mesun momento aki djaluna tambe nos tin un reunion di parlamento kaminda ku a kita tres pa kuater miyon florin for di Saba ku ta tres pa kuater miyon florin den kual Saba tabata perkurá pa huntu ku e kuido normal regular ku nan ta duna na nos grandinan nos por perkurá tambe pa nan tin kuido médiko nos tin dòkternan nos tin spesialistanan ku ta duna E grandinan di nos e asistencia medico inmediato cu nan mester y ya caba ta bay dos aña caba cu Saba no ta haya e placa aki mas di parti di gobierno, so gobierno señor Ursel Arends hunto cu Evelyn Wever Croes a dicidi cu no mester tin tratamento medico den e edificionan di Saba, simplemente un cama caminda cu nan por drumi y tin cuminda y sin realisa Cuanto cuido medico nos grandinan mester? Ke men e hendenan aki a perde tur gevoel di responsabilidad pa nos grandinan, pa nos muchanan, pa nos comunidad, pa esnan mas vulnerabel den e pais aki. Ke men nos tin un responsabilidad hopi hopi grandi y mi ta aprecia e forma con boso ta hiba e noticia tur dia pa pone nos comunidad na altura kico ta pasando den e momentonan aki den nos pais, pasobra e situacion ta uno cu nos no por acepta ni un dia mas, ni un ora mas cu Aruba ta sigui den e direccion aki. Sreman, hopi danki pa informashonnan awe merdia i bai poko poko. Bon weekend. Danki, danki. Ta palabranan di Mike Eman, lider di partido. Avp, papiando tambe riba e situacion di enseñansa, pero ora bo tin ken cu ta, unda cu ta, esaki ta e resultado. Ke men un minister cu no tin ningun clase di educacion, e no por ni papia papiamento, ni hulandes, hasta su mesun idioma e no por papia, anto na dado momento bo ta puntra bo mes si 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 con ta bisa? Na dado momento bo ta puntra bo mes cu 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 esaki ta e resultadonan cu bo ta haya na Aruba. Esaki ta resultado. Anto bo ta haya un ruman ta bin defende porkeria di su ruman ku no ta sirbi pa nada, ni tempu di loto. Awor di enseñansa pió. Pero Pascal esei te. Ayera na Georgia na Atlanta tabata un dia special y historico pa famia Bennett y tambe pa famia Briesen na momento cu durante un ceremonia Shaquille Bennett a gradua den como Bachelor of Science in Mechanical Engineering and Technology. Na mes momento su pareha Lizzie Briesen a gradua como Bachelor of Science in Psychology. Shaquille Bennett Speed ta yu di nos gran amigo Wendell Bennett di Metacorp, kende ta sumamente orguyoso di e gran logro di su yu homber y su pareha Lizzie Briesen. Di pariba ya. Ta Ben, ta Wendell den banda ya ta smile orea pa orea. Shaquille Bennett a expresa cu trabounan duro y hopi dedicacion tabata su gran satisfaccion pa logra nan meta di nan graduacion. Sin duda un excelente mensahe pa nos tur, tur nos studiantenan. Un danki tambe na nos amigo Jan Putz cu a percura pa nos por haña e portretnan aki di famia Bennett y famia Briesen di pariba di San Nicolas. Ya nan ta masha orguyoso di nan yunan cu a gradua na Georgia, na Merca. Y aki rato nos ta bay tin dos experto mas, dos Rubiano, bon papel den man, pa asina por sigui aporta na hiba nos dushi isla padilanti. Bo sa loke tambe mi ke trece padilanti, ayer anochi Speed a sali un noticia di nos amigo un press release basta tendencioso, no ta kere cu ta e mes ki bie, pero mi ta kere for di fraccion di mep, Nan a manda un skòp chikitu pa Raiz i den e kaso aki a laga manda un press release den nòmber di Alvin Molina, eks alto inspektor di polis, un pòtrèt di Alvin Molina sintá ku Ursula Arends, sintá ku minister president Evelyn Wever Croes i sintá ku un meneer Jafo. Kaminda ke ta bisa ku nan a trese hende for di eksterior ku ta eksperto den agrikultura pa yuda na Aruba ku maneho di agrikultura pa promove mas mas plantamentu etsetera pa kompanianan arubiano por logra mas i tin mas éksito pero e ta skibi E forma. Met zoveel woorden e ta skibi ku minister Ursula Arends ta lepia. Palabra ku normal un statenlid lo no usa pa un minister. E ta idioma di kaya. E ta un idioma di kaya kaya. Pero p'esei mi ta bisa bo, mi no ta kere ta Alvin Molina skibié, pero el a permití nan mand'é den su nòmber, pasobra mester kuminsá un pelea ku rais, si no gobièrnu ta kai. Bo ta komprendé? Entonces e ora nan a tira un jab djei a banda, anto ataká Ursel Arends. Ayer anochi no a publica si algo cu mi ta bisa mi ke trece merdia padilanti. No tur ora nos ta di acuerdo cu Ursula Arends riba tur decision cu e ta tuma, pero mi ke bisa bo esaki si. Ora un miembro di parlamento, pa cuminsa, un miembro di parlamento no ta mishi sinta den cocolishi mes. Paso parlamento t'ei pa controla gobierno, pa supervisa gobierno. No pa sigui ordi gobierno. Pa elogia gobierno ora nan haci bon, pero specialmente pa critica gobierno ora cu nan tuma un decision robes of un decision cu ta contra nan maneho cu nan a haya apoderacion p'e di parlamento un aña prome durante tratamento di presupuesto. Manera bo sa ora gobierno hiba su presupuesto na parlamento e ta aproba un maneho. I banda di, i hunto ku e maneho, paralelo na e maneho ta bin tambe e presupuesto, ku ta lokual ta e plaka ku bo tin ku invertí pa por apliká e maneho. Anto, si abo komo miembro di parlamento, sea bo ta di kualkier partido, pasobra kòrda bon, partido ta hinká bo den parlamento, pero una bes bo bira miembro di parlamento, bo ta miembro pa henter bo pais. No solamente pa mep, no solamente pa avp, no solamente pa Raiz, no solamente pa 21, Accion 21, ni tampoco solamente pa mas. Bo ta pa henter bo pueblo. Hasta persona cu no a vota pa bo. Anto yori, como miembro di parlamento, mi amigo Alvin Molina ta hiba un hende cu tin un un interes comercial. Pasobra e ta experto, e ta experto den esaki, e ta representante di esaya, e ta tremendo den esey. Pero gobièrnu tin ku pag'é. No ta por nada ta bin, ta paga mester pag'é. Anto yori abo komo miembro di parlamento ta bo ta yama minister president Evelyn Wever Croes pa bin na mesa pa pone preshon riba Ursell Arends pa e tuma un deal. Anto ora ke no tuma e deal bo ta disidí manda un press release bisa ke ta lepia. Anto a VJ hende bo planta anto food control, food security, un tin sufisiente un tin sufisiente kuminda pa rubiano kome etcetera. E ta un tendensia peligroso. Anos ta kustumá ku miembro di parlamento ta streng, manera e palabra ku Eme ta usa, pa kontrolá gobièrnu. Pero no miembro di gobièrnu ta ei pa pone preshon pa sera dealnan komersial. Laga mep ser'é anto no. Si e deal ta asina bon, laga minister president ser'é. Si e deal ta asina bon, dikon Chris Romero no a ser'é de binti 21? Chris Romero ta ta ei, dikon e no a hasié na Santa Rosa? Pero awor boso ke pusha rais, bo no sa punta rais tin plaka of no, pero e tin ku sera e deal si no ta pone rais bou preshon. Ta un tendensia peligroso. Anos ta nos ta kontento ora mi mira ku parlamentarionan ku ta sostené koalishon ta sali i i no solamente mi ke bisa palabra ataká pasobra den e kaso di ayer ta ataká pero tin bia nan ta manera tira un jab pa gobièrnu anos ta gusta esei pasobra e ta duna nos speransa ku pronto Aruba lo por tin un parlamento krítiko manera ku nan ta supos di ta tur di tur partido pero hopi biaha e no ta asina den bida real esunnan den koalishon ta ta cheerleader ta bati man bo ta yama nan stempel parlamento nan ta rabia pero nan ta kritika gobièrnu pa nada pero awor esaki a sali kritiká Pero pasobra tin un belang. Anto esei si ta peligroso. Parlamento no t'ei pa yuda sector priva pa pusha pa haña un deal. Esei si ta peligroso. Mi si watch out y meneer Molina mi sa si bo me mand'é o ta manda bo ta of nan a skibié pa bo pasobra fraccion di mep ta campeon pa skibi ko pone riba nomber mi hende despues parlamentario ta yama kinan yora un ta mand'é wel ta riba bo nomber lo bin campeon. Kimen wak bon y wak bo caya bon meneer Molina pasobra bo tin un bon nomber no dañ'é. Kòrda bon, the day after ta polis mes bo tin ku bai bèk i bo por tin ka den problema. Dus esei ta un tendensia fastioso i awe ora ya no, ya ku e parti e dos partido di koalishon a kuminsá skòp otro, ayer anochi Molina skòp Raiz, awe Raiz a manda nan un kos bèk bisa ah si, mi ta pone un hende ku a traha pa avp bira gef min. Esei ta mi representante tambe ta pone. Kla! Awo bo rabia, sapatiá, bula, dal kòpròl, bai wega na Olímpiko, bo por hasi ki bo ke. Ta mi candidato, ami ta pone. Ta wak riba Facebook ta yora menos so tin bou di e cheerleadernan di mep, pero esey ta ora cu bo tin coalicion. Ora bo tin coalicion, loke coalicion ke, paso den politiek, pero vooralmente na Aruba, e les di rekenen ta diferente. Negen min twee is nul. Pa bo komprendé mi bon kon parlamento ta traha. Negen min twee òf negen min twee òf twee min negen, kon bo ke kont'é si ta Raiz ta ranké òf ta mep ta ranké, esun ku ranké plòk, pup, lus a paga. Ke men esei ta lokual nos ta bai drenta fin di siman kuné, mi tin ku bisa bo si e reakshonnan ku nos a haña pa ku señora Erasmus ta hopi positif. Mi mester bisa bo eerlijk ku e hende ta bisa porfin. Na pone un bon hende, un persona cu berdad el a traha como waarnemend secretaris, minister a bou un asignatura berde. Pero Raiz ta conoci pa e coni si. Pero Raiz ta conoci pa pone bon hende. Mep ta conoci pa pone ken cu ta. Ken cu ta. Kalke taxista Hende cu mal nomber. Si. Mas bo, mas bo, bo, bo malversa, mas bo bay cera, mas bo tin record criminal, miho bo ta trabou den gobierno. Di mep. Pero Raiz den e bordnan di Setar, mi sa mira bord di Arubus, E otro organisashon awor bo komo di Vrije Zonne tambe ta bai un bord nobo por fin. Ma bisa minister mi ta spera ku e bord nobo di Vrije Zonne no tarda dies pa diesun aña pa traha jaarrekening manera esun otro si a hasi i tolerá. Pasobra den sektor privá un direkteur keda dies aña sin entregá jaarrekening masha ora ke ta sea kita òf den kia e mag kis kua e ta tuma. Pero den gobièrnu ta oké pa un kompania ku ta pèrdè plaka ku ta biba di supsidio di gobièrnu ta keda sin entregá jaarrekening. Tin ora mi ta bisa bo tin kos ku por den shelo i na Aruba. Bo debe kere mi. Paso den sektor privá kifó, mira aki bo bo pasa un luna kaba na kore ku bo. Kòrda bo keda dies aña sin entregá jaarrekening. No tin èksküs ruman. No buska un èksküs paso no tin èksküs ora bo ta bo ta atendé ku plaka di hende. Anto ori nan a kambia e bord tambe di di vrije zone i tur e bordnan. Duna honor al bèrdat ku rais a kambia, ku ta debou rais, nan falta di pòs kantor ku eternamente nan tin fin kambia, pero Tur ku na kami i rais kab'é pa kaba, promé ku kab'é bai kas, pasobra manera boso ta aki, un pa dos, lus por paga. Segun mi DJ Vibes ta tokando e muzik kaba. Ta ora e primi pauze, ta seis stul tin, shete bailadó. Un hende ta bai keda pará òf un hende ta bai suela abou, manera muchanan ta bisa riba kaya. Mientras tanto, mientras tanto nos ta na e final. Shownan ganadornan di e like and share di awe ke premionan ku nos a pone pa e pueblo ta lo siguiente. Awor nos ta bisa bo ken nan ta. Koe bril, koe bril, koe bril. Vivian Alberto. No sé nan ta señora di post. Mi no sa. E nan ta tin un señora hopi aña den filatelia, Vivian Alberto, si mi ta ekiboká, si mi mente no ta ekiboká mi. Vivian Alberto masha masha pabien, promé ganadó, e di dos ganadó ta Esther Maduro. Esther Maduro ta e di dos ganadó di e premio awe di Enfoke bin di bia paso awe t'e problema, awe si e homber me cumpli aña, Theo de Jong, no Theodor, su tata, Theo de Jong di Aruba Tourism Authority, el a bin di transito na Aruba, pasobra na Boneiru ta biba awo, el a yega ayera, el a haci aña awe, un ta porta djadumingo ta bisa bo ta bay atrobe, pero Theo de Jong a siña ke si boso no bin busca boso premio na ora, Kere mi Theodor ta bai ke fles, ke men yega na ora, i de paso nos ke yama un palabra, manda un palabra di pabien tambe na señor Theo de Jong, nos amigu, e hopi aña mas di bida i vooral salud pa bo por ta hopi aña mas mei mei di nos akinan. Masha masha pabien. Si bo konosé e ganadornan, Bisa nan, pone un yamada su aki. Vivian Alberto y Esther Maduro ta e dos. Si bo conoce nan, bisa nan pasa aki nan, bin cu ID, Esther Maduro, Vivian Alberto. Pa nan bin busca nan co trempan trempan. Pa nan por fix nan weekend. 33 y nan e ta. Y si nan dos ta mama ta miho ainda. Shonan, nos yega na final di nos noticiero. Awe ta djabièrnè. Un sunchi dushi p'e pueblo di Aruba y tur esnan cu ta sigui nos durante oranan di merdia cu nos noticiero. Den parti final nos pa nos no lubida un palabra di pabien awe na tur cu ta traha den cuido medico, tur enfermeronan, nursenan, masha masha pabien na hospital, na IMSA, na Respaldo, na Saba, Na tur ku ta traha i ku ta Wit Gele Kruis, nos amigu Gino Gulo i su team, i tambe na DVG, DBZ tambe ku ayera tabata den notisia. Anto ta ofresiendo mas servisio, un palabra di gratitut pa tur lokual bo ta hasi boso trabou di tur dia pa kuida esnan ku pa un of otro motibu tin un reto ku nan salud. Hopi biaha e enfoke ta hopi riba e spesialista i e dòkter, pero e nurse ta Carga un parti esencial di e trabou ora cu nos ta papia di e cadena di cuido. Awe nos ke yama bosnan danki y desea bosnan tur un feliz dia di enfermero. Pasa un bon y feliz fin di siman. Djaluna nos ta ey claba manera bolo preto na bruid, n'e mesun ora y n'e mesun emisora. Bon weekend!